اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا ورسولا. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuharibaan Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe mantong neusinggahkan iman dan Islam dalam dada geutanyoe, mantong neubri keupada geutanyoe keuseuhatan, seuhingga di geutanyoe nibak malam nyang meubahagia nyoe ka talangkah bak teumpat dakwah nyang mulia nyoe. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tieb langkah beugeubalah ngon keubaikan, tieb langkah beugeubalah ngon ampunan dosa, dan tieb langkah beugeubalah di Allah ngon geuangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. 1400 sekian thon nyang lalu geutanyoe meupisah ngon Nabi Muhammad. Mata geutanyoe hantom tateumé kalon indah wajah Nabi. Geulinyueng geutanyoe hantom tateumé kalon, hantom tateumé deungoe indah suara Nabi. Jaroe geutanyoe hantom tateumé mat lembutnya kulit Rasulullah. Tapi beuneupatéh mi ngon ayah sekalian, apabila geutanyoe cinta kepada Allah, cinta kepada agama, cinta kepada Rasulullah, tapeubuet buet nyang geuyue di Allah, tatinggai buet nyang geularang di Allah, beuneupatéh singoh uroe akhirat geutanyoe akan meurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang cit han mungken geutanyoe meurumpok ngon Nabi, susah mustahil meurumpok ngon Nabi. Tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat di geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد. Takzim penghormatan kepada ulama-ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin dan ulama-ulama mu'tabar. Al-Mukarram nyang kamoe muliakan Teungku Geuchik dan seluruh perangkat Gampông Garot. Al-Mukarram Teungku Imum dan seluruh jajaran Imum Meunasah. Al-Mukarram kepada seluruh ketua pemuda dan unsur kepemudaan. Al-Mukarram nyang kamoe muliakan, istimewa sekali kepada Abi Imum Syik. Tameulakée bak Allah, ayah rohani geutanyoe nyan bersama beugeubi seuhat di Allah, geubi panyang umu di Allah, dan singoh apabila geuneuk cok pulang di Allah, tameulakée bak Allah beugeucok pulang lam keuadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kepada Imam Mukim dan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, istimewa kepada sahabat ulôn tuan, Imum John, yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Bék ilée, Teungku Imum John, ureuëng nyoe geuteupeue masalah droe? Hana? Hana? Bék tapeugah. Na masalah Imum John bacut. Bak lôn ka lheueh geupeugah, tapi han geubi peugah bak gob. Kiban geubi peugah tadi? Iya, teungoh Imum John teumeureuka teuh. Kan ilôn meunoe, kan nak peugah masalah. Ternyata di balik seorang Imum John ada kesabaran yang sangat luar biasa. Watée takalon sang beliau nyan han mungken meunan, tapi nyoe siteungoh jeuem duek ngon lôn tuan. Lôn peugah bak Teungku Imum John, sang-sang meunyoe lôn lagée droe, hana saba lagée droe. Geukheun lé Teungku Imum John bak lôn, "Kana gohlom keujadian, Gurée. Meunyoe keujadian, insya Allah geutanyoe akan saba." Nyan kalon agak rahasia bacut. Nyan hana peugah lé. Beungéh geuh. Karena nyoe na YouTube, man. YouTube keudroe kon geutanyoe. Nyoe hana tajak na YouTube, hana taceuramah pih. Tanyoe bahan tan. Bahan-bahan that-that. Igob kali kalon bak HP, maka Pak Geuchik pakon ureuëng han kheun jak bak dakwah di, kayue nonton bak YouTube. 200 teungku-teungku imum seumeubeuet na bak YouTube, maka ureuëng meunasah hana lé. Seumayang pih na bak YouTube, oh, lé ureuëng seumayang. Padahai nyang peugah hana seumayang lé, karena bak YouTube. Hana seumayang lé. Insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Luar biasa. Tapi meunyoe na perangkat pemerintah di gampông nyoe, lôn tuan usul bacut. Aneuk miet bèk karun. Bèk deuh-deuh jih, bak meunan gini. Aneuk batèe nicok dah. Ka aneuk miet pun dah ada lé. Alah wé-wé jih ni. Meunyoe tanyoe aneuk miet tanyoe jameun cit brat lom. Baru pemerintah, meunyoe na pemerintah lôn tuan usul bacut malam nyoe. Jalan tamong keunoe Teungku, lagèe tajak keudeh watèe glé gohlom meurdehka. Ilôn alhamdulillah bunoe ikheun deungon watèe ilôn. Teungku neurah moto keudeh cukôp kuto. Ingat lôn u Garot, hana mungken tarah moto. Até meu'ah, Teungku. Sang-sang hana jiôh that ngon jalan rayeuk, Teungku. Sang-sang hana jiôh that ngon jalan aspal, Teungku. Meunyoe leuiek na gob-gob, Teungku. Tapi bak lhok-lhok limbo, hanjeuet meutajak até. Nyoe lakèe meu'ah. Ulôn tuan lam mulod nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Ulôn tuan lam mulod nyoe Teungku hana pré, Teungku. Bireuen, Aceh Timu, Aceh Teumieng, Pidie Jaya, Pidie, Aceh Rayeuk, Banda Aceh, Aceh Jaya, Nagan Raya, Meulaboh, sampoe u Abdya. Nyoe nyang paleng parah jalan. Nyang bèk sang-sang bunoe watèe lagèe nyoe jalan pun gara-gara geuchik. Hana geupeugah jalan geuchik. Sang kon nyoe sang ata buet pemerintah. Maka watèe taeu nyan jalan tabayang bunoe watèe keuneuk-keuneuk trok, ya Allah, kiban hi ureueng Garot nyan dum, ya Allah. Meunyoe dubnoe jalan, ya Allah, sang di ureueng nyan muka lhok-lhok limbo jih, ya Allah, lagèe jalan. Sang-sang pikeran ureueng Garot nyan meunan cit lagèe jalan, ya Allah, neuri ya pikeran geuduek. Sang-sang ureueng Garot nyan adak-adak ibadah di meunan, ya Allah. Maka ulôn tuan, apabila hana ureueng nyan hinoe meunyoe na neukalon rot media, meunyoe na rot media Facebook, WA, Instagram ataupun YouTube, nyoe neupeuratikanlah jalan. Teungku, meunyoe peureulèe beugöt Aceh, sahabat-sahabat lôn, abang-abang lôn, awak nanggroe meunyoe na inoe peugah siat. Bèk lagèe nanggroe gohlom meurdehka nyoe. Geutanyoe meunyoe peureulèe peugöt saboh-saboh gampông, peureulèe peugöt nanggroe, Teungku, meunyoe bak lôn dua peue sagai peugöt. Nyang phôn jalan, nyang keudua irigasi beu-udép meunyoe di Aceh. Pakon? Karena tanyoe jak u blang. Meunyoe dubnoe jalan sang-sang sibuleuen sigoe boh ada teubiet bayu. Pulang baru darah Honda, keu lakèe meu'ah. Ilôn sampoe lôn tanyong bak panitia, na jalan laén woe tu? Hana, Teungku, nyoe jalan saboh-saboh, Teungku. Lôn bayang, ya Allah, meunyoe konflik, meunyoe ikot brat noe ho daplueng, ya Allah. Sang adak tentera di bawah tamong keunoe. Meuleuhot patui mantong. Tapi beutôi ni, hana jiôh jalan rayeuk ni. Ancô jalan. Nyoe Teungku ka keudroe lôn peugah, ipat bak media, nak geudeungoe. Teungku, teumpat kah nyang paleng gèt jalan, Teungku? Meunyoe jujur tapeugah, Teungku, lakèe meu'ah, Teungku. Sigli, Teungku, rab binéh gunong gèt jalan, Teungku. Jalan Deuk gèt jalan, Teungku. Bireuen gèt jalan. Dumpeue gèt jalan. Nyang hana gèt, Teungku. Nyan keuh meunan, Teungku. Hana jeuet peugah le that. Kadang le nyoe that peugah-peugah haba pih hôi di polisi, Teungku. Nyan, Teungku. Jadi mangat ni peugah nyoe dipeugah that pakai. Nyoe serba salah peugah haba tu. Tapeugah keu corona meurusan ngon polisi, tapeugah keu narkoba meurusan ngon bandar narkoba tu. Tapeugah keu geuchik singoh hana geuhôi lé. Pokok jih tapi masalah. Takheun keu meu'en syik. Ilôn barosa Abu Imum Syik, lakèe meu'ah. Seumayang suboh di Masjid Lhokseumawe, lôn ceuramah sekitar sebulan yang lalu. Teungoh dakwah-dakwah na undangan seumayang suboh. Na wartawan, Teungku. Ikheun lé wartawan nyan bak lôn sira imat mik. Kamera ubé raya, Teungku, kon ubé na. Ubé raya kamera, peue ikheun? "Assalamualaikum Teungku Junaidi." Wawancara lah. "Waalaikumsalam," kan. "Kiban, Pak? Bagaimana pendapat Teungku Junaidi tentang shit?" Nyan nyang pakai. "Bagaimana pendapat Teungku Junaidi tentang shit?" Ditanya. Lôn peugah, sesuai dengan arahan dan ketentuan daripada MUI Aceh, Majelis Ulama Aceh, bahwa shit itu haram karena mendatangkan kemudaratan daripada manfaat. Ureueng abéh lalo gara-gara shit, ureueng imeucre gara-gara shit, le manok lam geurupoh gob maté gara-gara shit, le manok icu lam geurupoh gob gara-gara shit. Meunan ka lôn peugah Teungku. Ka bela lôn. Woe rumoh Teungku. 2 hari kemudian Teungku, pas lôn buka-buka YouTube, deuh teuk video nyan. Ilôn hana galak lôn kalon video nyan, pakon cit lôn peugah haba, peue nonton lôn. Kukalon komentar tiga that. Imiyup channel komentar, kumeureutoh komentar. Lam até lôn, nyoe ka ipujoe droe usang nyoe. Gara-gara kubela awak shit, gara-gara kupeugah keu shit ureueng Aceh seunang lah, bèk sampai pajoh-pajoh hareuem seunang lah awaknyan. Lam até lôn, buka até roh ku. Dari komentar phôn sampai terakhir meunurot teunak keu. Nyang teunak gob, rata-rata aneuk muda Teungku. Alah, hai Teungku, nak peugah keu gob meu'en shit, adak droe na meu'en. Alah, pajan kalon lôn meu'en. Padahai lôn watèe kumeu'en lôn peugah-peugah bak gob. Macam itu, sampai na jak pama lôn. Maka jih Teungku Imum, Teungku Imum shit lakèe meu'ah. Itanyoe Abu Imum ho droe. Idanoe meunyoe yue seumayang ureueng, seumayang laju Imum. Ayo solat ureueng Garot, ayo puasa, ayo bayeue jakeuet, ayo ék haji, ayo umroh, yue laju. Selama mantong amar makruf, yue laju. Tapi kalau sudah bicara nahi mungkar, aci teh sigoe jak bak meja kupi lungkok awak meu'en shit. Na beureueng, beureueng. Ulah bebero ni. Hana ilungkop tanyoe reuek dua. Maka jih singoh lôn usul Teungku, lakèe meu'ah. Teungku Imum gampông piléh nyang raya-raya boh sapai. Nyoe Teungku, bèk buet-buet that. Nyoe ma cakap ju, jeuet keu imum, imum John Teungku. Di gampông, meunyoe ada ureueng gampông. Nyoe Teungku bang jeuet keu, jeuet piléh Teungku Imum nyang meugaya. Hei! Ah, ya dah. Pampak bayoe deungon. Oh, jeuet Abu Imum, jeuet Abu Imum. Apa wi plueng lalu. Nyoe kot, bang jak Abu Imum. Aku mana sih, Bang? Ikut dan udah. Berapa dah Abu Imum? Ku skater segala tu. Abu Imum lagi skater tu. Maka jih raya-raya. Yang cocok Abu Imum kon droe, yang samping droe yang dah. Ada kemah, ada hana, jom. Ni habis sekalian yang kemuliaan Allah. Ayo, kita nyoe meunoe dulu. Kata mah, yang bela-bela agama, nyoe dari kira-kira dulu. Hai, yang bela agama uroe nyoe, ka dodo dari. Nyan. Syok. Juling. Kribo. Hana Teungku, nyang bela-bela agama hana Teungku. Meunyoe ék geusyik, meusunoe-sunoe. Abu Imum. Sampai maté nyan nyan. Hana gom tanyong. Tapi meunyoe keu geusyik, adak peuteubiet péng keu jih, nyang penting ék keu geusyik. Nyang penting bayeue, nyang baik keu geusyik. Meunyoe geusyik, 10 boh calon geusyik. Teungku Imum. Ada tu kamu? Hana tahu kan tahu kan? Nyang ya lôn kan meunan Abu. Oke, ma. Nyan ban ureueng hana galak lé keu Teungku Imum. Uroe nyoe na ureueng meuninggai, mandum Abu Imum seumanoe. Jak keunoe seumanoe, jak keudeh seumanoe, buat pengumuman pun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Roh nyang seumanoe mandum. Singoh Abu Imum 10 thôn ukeue neupatéh haba lôn di ateueh mimbar nyoe. Nyang ya keu rata-rata gampông di Aceh, Teungku Imum hana soe seumanoe. Jamaah Abu Imum. Ié ketua pemuda, lagèe ma. Umu tiji, puyak pula. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Imum ka maté. Kan meuninggai, kan maté kan. Ai ureueng hana buet. Ka ijak aneuk muda laén, sapat di keu meunasah. Hai, Teungku Imum meuninggai. Oh, jak, jak rumoh jak. Jak 15 droe aneuk muda. Aneuk muda ileumèe tan sapeue tan, jak beuet tan sapeue tan. Trok lah bak rumoh Abu Imum. Bak rumoh Teungku Imum mandum wai buah. Kiban nyoe? Tuan manoe? Oh, manoe-manoe lagèe nyoe. Lagèe ngaji. Lagèe manoe? Tuan manoe, manoe, lagèe manoe biasa. Tapi keu gah mangat, na pakai iboh kruet lom. Oi, keu dah lom. Ikut lom, na ié tujoh lom, na ié 10 lom. Hah, tak ada ié kau. Na payah pakai ié trok lom. Hana, hana. Ikah dah ulok-ulok, pampar iboh tiga tu. ka hék musyawarah 15 minèt, teungku hana soe teumanoe. Hana lé ureueng teumanoe manyèt tu. Ikheun aneuk muda tu. Ai meunoe mantong, Ma. Nyoe hana jeuet, Ma, biar. Iban. Di sampéng na Dosmir, Ma. Kemah abang. Keunan di baron. Pak Dosmir, Bang. Hana lé, Ma. Ija Dosmir. Habéh manoe abang mu. Ija Pak Dosmir. Padum, Dek? 250 mantong. Ai, manyèt dah ke? Ka tuha manyèt baju. Tu baju makin tuha makin mahai. Nyoe lakèe meu'ah, sang-sang nyang yo teumeunan tu. Gadoh dak peubuet buet keu gob, hana teumé peubuet buet keu. Maka lôn peugah, agama nyoe tapeudong ngon ureueng-ureueng kong. Bèk lé, lôn lakèe meu'ah panitia. Nyoe jeuet peuleuen buhan. Klik mata ada. Klik, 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 klik. Kan nyoe hai. Nyoe Pak Geuchik lakèe meu'ah, Pak Geuchik. Gampông nyoe droeneuh agak istimewa gampông droeneuh. Peue sambot inoe? Tajak gampông gob jinoe saboh tanda ibu. Trok keunoe kana buet. Nyan pun galak, hana gampông bai peugah-peugah meunoe lé. Oh, nak jak Malaysia pun. Bèk na pukul krueng dulu. Tajak u gampông gob panggong-panggong jih, lôn trok keunoe keupada. Na buet dah ke? Iki tu pelong. Nak beurangkat ngon uroe nyoe. Iji bukok kali. Ka, hai, Mi, kan, kan nyang nak peugah. Nyang peureulèe peugah. Ureueng peugah dakwah, mampu pun peugah dakwah. Kadang-kadang bak droe hana lé contoh. Contoh, nyang paling sering kejadian. Nyoe lakèe meu'ah, tameulakèe bèk na ureueng dakwah meunan tu. Watèe geupeugah masalah Nabi, Nabi geutanyoe watèe geujieb ié geuduek, Nabi geutanyoe hantom geudong geujieb ié, gobnyan paih geudah geujieb ié geudong laju. Tak bisa menjadi contoh bagi orang lain. Maka Mi tameulakèe, mulod geutanyoe bèk lé sekedar formalitas. Mulod geutanyoe bèk lé sekedar keu hana mangat. Aneuk muda, aneuk muda lôn, ka sampai 20 thôn nyang akan datang peugah mulod sabe-sabe. Mulod ineuk tham nyoe. Ureueng Aceh pun tham peugah mulod. Nyan nyang bèk tatham sagai ureueng Aceh. Meunyoe seumayang tham laju. Meunyoe bak ureueng Aceh tapeugah, "Eh, jangan salat berjamaah ya." "Oke, Pak. Oke, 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 Pak. Cit nyan kamoe peureulèe, Pak." Bak tapeugah, "Eh, jangan mulod ya." Mubuet, Pak, idanoe. Di kamoe cit nyan nyang meuharab, Pak, mulod. Maka ureueng Aceh meunyoe cinta keu Nabi luar biasa. Nyoe na nyang peugöt panggong nyoe bunoe dari beungoh. Ilôn paling pantang bunoe, soe protokol. Lakèe meu'ah, geuhôi lôn Ustaz Junaidi. Meudeh bèk ustaz nyang di gampông, teungku, di kota mantong ustaz. SPdI lom, Sarjana Pendidikan Agama. Igob watèe kana SPd, SPd meunan ka hana yakin teungku. Malèe kèe-kèe nyan. Ya, teungku, igob asai kana teungku sarjana bacut ka hana yakin. Alah awak sikula nyan. Kon, ulôn tuan jameun bak dayah, kemudian nyang gurèe-gurèe cit yue jak sikula. Pakon yue jak sikula gurèe, bèk sampai bak sikula, bèk sampai bak pemerintahan, hana lé ureueng-ureueng dayah. Maka ureueng-ureueng nyang kon dayah dikuasai pemerintahan, maka dipeubuet lagèe galak-galak droe. Maka teungku pakon teungku, man meunyoe dewan teungku pakon teungku, hai tapike nan teungku, kana sidroe teungku bak dewan hai pike teungku. Ti ban 20 dewan, ban 20 teungku teungku. Insya Allah akan gèt dewan nyan teungku. Nyoe sidroe sagai teungku 20 ka plat. Maka nyang ka plat nyan ti dikuasai nyang sidroe. Maka geutanyoe aneuk-aneuk muda. Aneuk muda. Dah bèk lalè. Bèk tinggi-tinggi hana mampu buet pika. Aneuk muda lewat nyoe hana meugalak dah kalon di HP saboh. Hana kurang anu, lain dah mana. Song lewat lagi. HP bak punyueng. Tapikirkan telepon cewek kali datang, watèe tacek-cek ka meunandum nunggu. Ngai rabu mah kampung Dampeng ku, ngon nyan lalong ku. Aneuk muda, bèk lalè. Deungoe, jameun akhé nyoe akan that lhèe boh jameun. Deungoe, deungoe. Até mah Abu Musi. Ya Abu Musi, lôn raya suhu cuy Abu Musi. Nak gadoh batuk, lôn sakét Abu Musi. Ya, ilôn peureulèe peugadoh batuk lôn buat, lôn beuraya tu. Meunyoe ubit su teungku, ka batuk lôn. Ha. Beuraya su tu. Ureueng dakwah beuraya su. Ureueng dakwah beuraya su. Karena i luwa kurang raya su. Itu neukalon deungoe su. Oh. Nyang berarti Abu Lahab tu, nah, berarti nyan. Hai mi, dengar kena. Akan lahé lhèe boh masa. Lhèe boh jameun. Nyang phôn teungku akhé nyoe akan lahé teungku jameun fitnah. Neukalon nyoe. Jameun tameurusan geutanyoe gampông, Kak Ni ngon Kak Ngah beungéh-beungéh. Kak Lamah ngon Kak Ton hana paih. Pak Geuchik ngon Sekdes hana beutôi. Teungku Imum ngon Imum Syik kles. Uroe jih, jinoe Teungku lakée meu'ah. Bak media ka meucang-cang. Ka abéh keudroe-droe neukheun-kheun Teungku. Sabé-sabé Islam Teungku. Aci neukalon Teungku bak TV Teungku. Syurban ubé-ubé raya Teungku. Meulipat lom keunoe Teungku. Kheun keu Islam, meukeubah-keubah babah kheun keu Islam. Watée tatanyong jih, "Kamu Islam?" "Aku Islam. Aku memperjuangkan Islam. Ini Islam yang sebenarnya." Tapi babah dihina ureuëng Islam. Akan trok jameun nyan. Sabé keudroe-droe dikaru Teungku. Sama-sama Islam dikaru. Soe nyang cok keuntungan? Kafé, iprok-prok jaroe. Mubuet. Hambo ju. Inonton awak kafé. Geutanyoe karu Teungku masalah-masalah sepele. Masalah-masalah nyang hana peureulée karu. Fitnah dimunculkan. Abang, neupatéh lôn. Buka YouTube, buka internet, bacaan-bacaan bak YouTube, bacaan-bacaan bak internet, kon ureuëng Islam mandum peugah. Kadang-kadang bacaan Islami, tapi dikarang lé awak kafé untuk ipeubalek-balek akidah geutanyoe, ipeubalek-balek cara berpikir geutanyoe. Peuleuheun deh. Kah nyang kayém-kayém baca tanya. Watée tapiké beutôi peugah nyoe, nyoe Islam that nyoe, Islami that. Tapi nyang peugah ureuëng-ureuëng kafé untuk ibalek karena Islam bak geutanyoe macam model ka Islam nyoe, termasuk na Islam Nusantara uroe nyoe. Lakée meu'ah. Adék-adék lôn peukong generasi, bék timbul fitnah. Lam gampông karu sabé keudroe-droe teubiasa jameun keu jameun na lagée nyan. Bék sampai karu gara-gara Islam, karu gara-gara agama, karu reuloh agama, karu kemudian agama geutanyoe teungku gadôh lam peredaran. Nyan nyang payah tajaga. Nyan saboh. Akhé zaman, zaman fitnah muncul. Nyang keudua, akan zaman lalée. Lakée meu'ah. Dek, lôn umu 41, dek. Walaupun watée ka kalon agak-agak 30 meunan. Lakée meu'ah, Bu Imeum. Lôn umu 41, memang meunyoe ureuëng-ureuëng malém, kiban, tapi agak-agak kiban wajah. Imum John Teungku Sarjani duri pada umur 28. Aja kalon wajah. Neu, meunyoe ureuëng-ureuëng geuh akai Teungku, geuh até Teungku, Pak Geuchik padum na umu? Baru kureueng 60. Hai, neukalon. Rab hi 70. Nyan sang até aneuk. Meu'ah Pak Geuchik. Kau laén takheun meunyoe kon keudroe. Nyang yo meunoe, hék keu Geuchik, nyang ma amplop Geuchik. Ilôn kali keujadian nyang meunan. Dakwah bak ujong Aceh Utara tu. Ikheun di ureuëng gampông. Teungku, neupeugah Geuchik ujong Teungku. Pakon? Geuchik korupsi. Ha, péng gampông hana jeulaih lagée nyoe. Samar-samar nyoe. Ha, ha. Ilôn baru-baru dakwah, hana kudeungoe lagée. Uék kukheun laju. Geuchik, korupsi, Geuchik. Rupa jih nyang ma amplop Geuchik. Kan hai keudeungoe lé Geuchik meugak woe teuh. Bah habéh dakwah, kai teudak Geuchik dakwah nyoe. Lah, dia kupeue teudak Geuchik. Apa kan teudak Geuchik? Kan ku amplop droe bak gobnyan. Edam di baroe. Dan watée nyan lagi koi Geuchik lom. Hai, jap ni, ka kalon jameun dik, permainan jameun, lakée meu'ah. Lalée. Jameun Teungku, geutanyoe watée manyak-manyak putra meu'en Teungku. Hebat that Teungku tamong lauteun meu'en beudé syok Teungku. Ureuëng jameun. Hebat lom ureuëng jameun Teungku. Aneuk miet ubé-bé kamoe ubé-bé noe Teungku, jak plueng-plueng Teungku bak keudè gob, jak piléh pluek rukok. Meu'en pluek rukok Teungku. Nyan jameun Teungku pluek rukok Gudang Garam, oh, pluek rukok Kisaran. Nyan ubit that yum, Komando 5000, Samsu 10.000. Peuduek pluek rukok peupo silop. Jak cok lé, khém lé, puwoe lé péng rukok ku. Puwoe lé rumoh, beutôi lé mak ku. Jameun paleng hebat meu'en aneuk kelereng. Luweue beukah. Kadang-kadang deungon geuneuk hana idong kik nyang toh kelereng. Hana idong peugah nyang toh kelereng nyoe kik. Nyoe lu, glah 4 SD mantong sôk luweue beukah. Kemal, ikheun dia deungon, Boh panah ka masak. Ka punggong tu. Boh panah masak kan hah punggong tu. Takheun di keunoe tu. Ada masak boh panah roh. Jameun jak SD tu, duek ikeue awak inong meunan-meunan laju tu. Ikeue lagèe deungon. Hana malèe-malèe. Nyan jameun, meu'en aneuk kelereng. Paleng hebat abang-abang geutanyoe i meulasah meu'en phon tu, meu'en galak. Nyan bai dong. Nyan poh bebe. Asai lewat, pu lé. Oh. Na nyang lhèe uroe hana pajoh bu tu. Nyan jameun permainan, sut bajèe-bajèe tu. Meu'en bola ikeue meulasah. Jameun teumpat nyang paleng favorit meu'en meulasah tu. Nyang hana meu'en bola, yak kawé nyan yue meulasah. Peue nan binatang nyoe? Peue? Ah, yak kawé nyan. Ka teuingat droe nyan. Kawé keudroe tu, hebat that ureueng jameun. Aneuk inong hebat-hebat that aneuk inong. Meu'en teuleueng. Ikat karet tu. Nyan meu'en, gohlom nyang meu'en boh grob tu. Boh tuot, keuningan saboh. Ka peuduek batu nyoe. Boh pinggang, boh pusét, boh dada, boh ulèe, boh jingkai. Na boh jingkai lom. Awak inong jameun tu, pum lé gru. Ami awak agam nonton. Na nyang grob pakai rok tu, gohlom rot kai pun rok bunoe tu. Dia awak agam cipeh pajan deuh rok aku. Aman gurong phom dah ke. Hai lolo. Hai lolo samping-samping nyan. Nyan jameun permainan di. Hana gawat-gawat that. Di kamoe jameun rata-rata jeuet bak kayèe di. Asai na boh geulimong gob ka lagèe bu keudeh ju. Jameun di kamoe tukang lempar jauh deh. Bak meuria jameun kok panyang-panyang bak meuria ya. Cok aneuk batèe deh. Ada tu. Meuruoh geutieng. Bak cruk-cruk boh meuria jameun. Jameun teungku ureueng jameun mandum jeuet meulangue tu. Asai na irigasi likot. Meulangue, irigasi kuneng luar biasa. Watèe woe rumoh lagèe aneuk tikôh buleuen. Padahai kau, nah, meulangue, nah. Apa nama bagah-bagah tu? Ku kareng tampa ke tiga tu. Ya, mana? Cara aneuk jameun. Dia uroe nyoe lalè dia ni. Lakèe meu'ah. Di aneuk muda teungku di ureueng po keudè jih geupeugah banteue saboh keu aneuk muda duek-duek tu. Geupeugah ata cah-cah HP lom inan. Di aneuk muda tanyoe hana iwoe-woe tu. Suboh barô iwoe watèe geubang. Uroe aneuk muda tanyoe lalo ngon HP aneuk muda. Aneuk muda. Hi aneuk muda 17 thôn umu. Wajah lagèe 35. Malam meujaga rukok bak jaroe. Hana kode, babang isi lakèe rukok. Oh, ji, rukok tu, Pak. Rukok ulôn ga, kurang ga. Hana péng ulôn. Alah, péng gampông kok ulôn, rukok tu, Pak, lé. Jadi, jeuet kheun bak isi nyan. Jameun teungku, lakèe meu'ah. Ulôn tuan pernah geupoh gara-gara rukok. Ureueng tuha jameun. Ureueng tuha jameun cukôp peduli teungku. Kon keu aneuk droe mantong kalon, aneuk-aneuk gob kalon. Uroe nyoe hana lé. Ilôn na pernah lam bak meuria sigoe teungku lôn cok rukok lôn pim. Nyan rukok meuteumé, putéh gob. Ilewat ketua pemuda ipiôh. Eh, Junaidi, ka pi rukok? Hana, bang. Na ka pi rukok apa na? Sigoe kutarik lagèe nyoe. Rasa-rasa cukup comel jaroe. Hana, bang, putéh na meuteumé. Ji pi, taik pi, i Maruki pi. Ilôn beuh lagèe kupi. Ai, kupeugah bak ayah ku. Bèk bang, ai, peugah bak ayah lôn, lôn kan nyang ayah. Yo, mundur. Ai, kah peugah bak ayah. Beutôi di peugah, peugah tu. Ureueng jameun. Dua rumoh. Ayah lôn beurimong. Ya, kok ngeri ayah lôn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubang maghrib, baru kuwoe. Kupikir ayah ka geujak seumayang. Pajan hana geupreh droe. Ah, geudong lom. Pane oh. Meu'en meunoe. Tak meu'en. Nama meuria jih di meu'en awak nyoe. Cikgu cuma jaroe. Hana, nyan kali darah ku. Na labu jaroe. Mana, mana, mana jaroe ku dulu. Na pi rukok. Bunoe na peugah sidin ka pi rukok. Beu, watèe kuhak pim, ada baru geu-eu gobnyan. Buka bajèe. Geupoh teungku luar biasa. Keu ureueng nyan na beungèh? Hana. Salah saboh ancô gampông kareuna hana ureueng lé peuduli. Geukheun lé ureuëng bunoe, nyang bék keunong aneuëk kée, meunyoe aneuëk gob, bah meunan lé. Ureuëng jinoe. Di rumoh idéh item sabe-sabe, jiteupeue lé ureuëng, geukheun bak peurumoh, bah meunan keudéh, nyang bék rumoh tanyoe sagai. Peuduli hana lé. Aneuëk SMP piep rukok bak keudè, hana soe tegur. Imén HP sampai seuboh, hana soe tegur. Pakon? Hana lé peuduli. Ketidakpedulian menghasilkan kehancuran. Beuneupatéh. Hana jeuet tegur lé aneuëk gob. Hana jeuet peugah lé keu aneuëk gob. Pakon? Hanco dunia. Maka lalée uroe nyoe lalong ngon HP. Bapak-bapak lalong ngon pu? Ngon keudè kupi. Hana minah-minah bak keudè kupi lagée gobnyan po keudè kupi. Utang bak keudè kupi ka meucungka tu. Nyang paléh lom ureuëng lheueh-lheueh utang bak keudè nyoe pinah bak keudè jih. Lheueh-lheueh utang bak keudè jih pinah bak keudè jih. Akhé buet di gampông pinah tu, hana lé duek bak keudè gampông tu. Pakon? Le that utang tu. Nyang keunyan buet. Peubuet nonton, nonton TV tu. Drama. Teuh dua-dua igoe dan ling, peuté metik tu. Teuh dua-dua nonton TV na, malée dikit. Ureuëng inong lalong pu, buet droe ureuëng inong. Neukalon ureuëng inong jinoe, ureuëng inong jameun. Lakée meu'ah. Ureuëng inong jameun meugeujak bak keudè nyang geutijeuet. "Dek, ijak keudè sa kabloe sabon, Dek." Ijak aju. Iwoe lom. "Peugah na kabloe." "Oh, malée, kuma. Ku ramé ureuëng bak keudè na. Na Bang Him, na Bang Baka, na Bang Mae. Ilôn kalon-kalon di ureuëng nyan." "Yo, ku." Jak woe aju. Ureuëng inong jinoe kon cit kalon. Nyoe lakée meu'ah, Dek. Kon hanjeuet, tapi cit kalon perkembangan. Bak SPBU na ureuëng keurija uroe nyoe. Pai leuté, Bang. Na ureuëng keurija. Hana, hana. Bahkan jinoe bak keudè kupi ramé ureuëng inong, keurija ulôn. Rata ureuëng inong bak keudè kupi. Jameun Teungku tanyoe dong foto Teungku. Foto jameun, foto hitam putih. Peugah pas foto. Duek beugöt. Wie bacut. Bèk brat that wie je. Ikeu awak foto. Bèk brat that uneun. Watèe lom. Bèk meujangak meunan. Icok ulèe peutimang. Foto jameun. Akibat dah jiwa foto nyoe. Neu ureueng foto jinoe. Mah. Foto jinoe kok canggih-canggih tu. Ureueng inong umu 50 thon jak bak kafe tu. Limong geujak. Nyang bak teungoh dan bak teungoh tu. Nyang dua droe rot wie tu, rot uneun teuka peugah meunoe jaroe. Nyang rot wie meunoe peugah meunoe jaroe. Tinggai nyang bak teungoh peugah meunoe. Ka foto. Hana malèe. Ureueng agam di sampéng nonton tu. Gobnyan makin ramé nonton tu, makin galak. Makin ramé ureueng kalon, makin galak tu. Nyan tu, ureueng inong peugah-peugah haba bak keudè kupi ureueng raya tu. Kita kali, kita kali, kita kali. Lét ma keu keudè tu. Geutanyoe agam ka malèe. Tapi di ureueng inong hana malèe. Pakon? Kebiasaan. Ureueng inong barosa musém bungong lakèe meu'ah ni. Di gampông lôn barosa ka gadôh bungong Teungku. Ho Teungku? Banjir Teungku. Sayang takalon Teungku janda dum. Nyoe Teungku, ka meusiseue janda Teungku. Na nyang bolong Teungku, na nyang gatai Teungku. Ka meusiseue di janda takalon, ya Allah, sayang janda-janda nyoe ya Allah. Dari lôn hai kupikir ureueng inong geuboh nan bungong sampai janda bolong Teungku. Sampai lôn kupeugah penelitian Teungku, na janda nyang hana bolong. Sang-sang meunyoe janda bolong mandum Teungku. Jameun lawét nyoe Teungku Abu Musyik lakèe meu'ah, bèk lé janda gadih ka bolong Teungku. Nyoe Teungku na nyang janda gatai. Na macam Teungku nan bungong. Cit kana, jak mita bungong meureutoh-reutoh ribèe Teungku. Kapot warna putéh mandum. Peugöt nyoe, peugöt jéh Teungku. Bak rumoh-rumoh ureueng rata bungong. Ureueng agam bèk beungèh. Na teungoh watèe musém paten ci nyoe. Bèk pungo bak wina inyang droeneuh. Nyoe ureueng agam, na pakèk meunoe paten ci nyoe. Ilôn Teungku na roh pakèk aja Teungku. Watèe khatib Jumat meunoe mat mi, "Assalamualaikum warahmatullah," na adeue. Tapi lôn keujadian paten ci barosa nyoe. Lakèe meu'ah nyoe. Itamong pencuri rumoh. Paih buleuen Ramadhan, abéh Ramadhan, malam uroe raya keudua, itamong pencuri rumoh. HP lam ateueh rak inan na dua boh, ata lôn saboh, ata mak namiet saboh. Kemudian, batèe cin, nyang lucu nyang gadôh toe batèe cin. Abéh, 15 aneuk ni, ata geujok-jok gob watèe-watèe dakwah abéh gadôh. Péng hana icok, sapeue hana icok, nyang na icok batèe cin. Dan lôn peugah nyoe, nyoe pancuri batèe cin. Jadi khusus batèe cincin. Deuh pungo ureueng jameun keu batèe cincin, jak bak Abu lom. Lôn nak na cerita ureueng Teungku, na ureueng jak bak Abu Balah. Anggota dewan jak bak Abu Balah jak peumeulah batèe cincin warna mirah. Ikheun bak Abu Balah. Abu Balah Nisam tu, peue ikheun di anggota dewan. "Abu, aci neukalon batèe lôn na asoe Teungku?" "Na." Sek seunang anggota dewan nyan. "Pak mi masoe geuh batèe kèe nyoe." "Peue asoe Abu?" "Batèe." Hana meunyan teungoh geuntong. Batèe asoe Teungku. Jamban pungo tanyoe jameun Teungku. Maka Teungku nyoe jameun, jameun lalè. Lheueh lalè Teungku gawat. Alèh nyan kalon Teungku. Lheueh jameun fitnah, jameun lalè. Nyang keulhèe Teungku. Jameun nyoe adalah jameun global dengan teknologi yang bermacam-macam cara. Kunuzul, lakèe meu'ah dah HP lôn. Payah tahu juga supir bèk deungon. Nyan, gobnyan siap that. Droen peue jabatan di gampông? Hah? Kan dari phon sambot lôn droen. Sambot lôn gobnyan, beuet khanduri pih gobnyan. Jak cok HP lôn pih gobnyan. Beureh droen beureh. Nyan, nyoe model ureueng gampông galak ada. Ladôm na peugah dakwah, buah nyang na kheun keu ureueng peugah dakwah sagai. Dong ideh dikit. Nyoe na model-model manusia meunan, nyang pang ada batèe ada cru ureueng-ureueng model nyan. Beurot dakwah beurot, tapi mulok-ulok likot. Miyabi sekalian yang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Ilôn teuingat lôn di Aceh Tenggara, maka teungku-teungku nyoe jaga. Itop. Nyan, ilôn lomba pengawal biasa, na intel lomba sidroe. Ya tu, ureueng-ureueng pak beutôi. Soe neucok bayu. Ha, babah dakwah lagèe nyoe, nyan ureueng hana galak nyoe. Nyan tu. Nyang lahé bak Abu Bakar ka jeuet lah. Nyang lahé bak Abu Lahab. Ha, model-model nyoe. Hai, dah. Mi, ni mi global. Ni HP. Jameun Teungku HP touch tone tu. Nyang pakai HP touch tone ureueng-ureueng kaya. Touch tone, touch tone, touch tone, touch tone, touch tone. Ha, ha, lanjut. Jeuet, jeuet. Boleh, boleh, boleh. Iya. Nah, peugah haba jameun HP meunoe mi. Ha. Kurang? Kapreh, kapreh jinan. Nah, nyang meunan. Ni HP. Dua peue sagai jeuet HP nyoe. Nyang phôn, telepon. Nyang keudua, SMS. Jinoe teubiet HP model meunoe. Jameun payah tateugon, jinoe tasentuh. Kak nah, ngieng keunoe. Beuneupatéh hai kak-kak lôn, mak-mak lôn. Aplikasi TikTok itu murni aplikasi untuk menghancurkan umat Islam. Aci neubayang aneuk dara geutanyoe tari, ipakèk jilbab, bahkan na aneuk dara tanyoe ipakèk cadar. Tapi Teungku bak media, bak kamera Teungku, idong Teungku kiban peugah Teungku, gob nyang meulagu, jih nyang meujoget. Até meuang, lôn praktek Teungku. Nyang inong-inong lagèe nyan, rhot martabat. Malèe mak, rasa malèe ka gadôh. Ketika gadôh rasa malèe, maka gadôh iman. Al-haya'u minal iman, malu bagian daripada iman. Ureueng hana lé malèe, itu membuktikan bahwa imannya sudah tak ada lagi. Adik-adik inong, hai, hana peureulèe tah lagèe nyan. Teungku, wan, meunyo hana lagèe nyan, han lagot lôn Teungku, mubuet. Soe peugah han lagot Teungku? Jodoh ka lheueh ditentukan di Allah. Kalau jodohmu Abdullah, tak akan mengganti menjadi Junaidi, tetap menjadi Abdullah. Ya, aneuk inong bèk yo. Nyan peugah-peugah YouTube ya. Kadang-kadang Teungku aneuk Aceh, na nyang rela Teungku teumeunak-teumeunak bak YouTube demi konten. Bèk pungo, bang. Aneuk agam rela tamong lam blang, rela rubah Honda demi konten. Malèe tanyoe sebagai ureueng Islam, malèe sebagai hamba Allah, malèe sebagai umat Nabi Muhammad. Malèe. Demi YouTube Teungku, luar biasa. Neukalon. Jameun Teungku HP putra peugah Teungku watèe tatelepon, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan." Berarti teungoh hana aktif nomor nyan. Baroesa lom peugah lom, meunyoe teungoh tapakèk nomor telepon ikheun, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk. Cobalah beberapa menit lagi." Watèe hana sibuk lagi. Lôn yakin Teungku 5 tahun yang akan datang akan berubah fungsi HP. HP akan berubah, ipeugah Teungku. Teungku Junaidi teungoh dakwah. Maaf, hana lôn cok ma namiet telepon. Maaf, nomor yang Anda tuju sedang dakwah. Silahkan hubungi lagi setelah dakwah selesai. Teungku Imum John teungoh meulagu, HP geupeuduek idéh, na ureueng telepon, telepon di ma namiet. Maaf, nomor yang Anda tuju sedang melagu. Silahkan hubungi lagi setelah lagu dua boh habis. Teungku Geuchik teungoh geuduek piep rukok, teungoh dakwah, na geucok HP, maaf, nomor yang Anda tuju sedang piep rukok. Silahkan hubungi lagi setelah rukok mati dan Geuchik mati. Mam nyang tiga that piep rukok ka mati di bang Geuchik. Maka meunyoe ka lagèe nyan selingkuh hanjeuet lé. Geujak sidroe ureueng agam gak selingkuh lancok keudéh ngon inong laén. Watèe geu-eu tiba-tiba teungoh geuduek-duek ngon inong laén, na telepon dari rumoh ma namiet rumoh. Bah eu telepon peuduek ju HP, paléh ma namiet kaya geuh. Ipeugah bak ma namiet, "Mohon maaf, nomor yang Anda tuju sedang selingkuh. Silahkan hubungi lagi setelah selingkuh selesai." Nyan ka habéh selingkuh. Woe teuk u noe rumoh, icok HP ma namiet. Hana ya, ayah. Hana, ilôn kuduek. Oh, duek, duek, kuduek peue lé peugah meunoe lancon duek ngon inong nyan. Kuduek peue? Icok HP gidam, HP paléh. Paham gidam HP, anco HP tu. I cewek bunoe neutanyong, "Abang lah nyoe ka trok rumoh peue gohlom?" Ipeugah bak HP, "Mohon maaf, nomor yang Anda tuju sudah digidam-gidam. Silahkan hubungi lagi setelah ada HP baru." Dan HP baru lom. Ya, nyang baru bunoe deungon doe pegang. Maaf, nomor yang Anda tuju sedang doe. Silahkan hubungi lagi setelah raek selesai. Maurina dengan JJ semua, "Mohon maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk menjanda bolong. Hubungi lagi setelah jandanya kembali tidak bolong." Mi, teknologi. Dek. Hai, kan baru. Beda dia ni. Nah, ini bukan. Untuk terakhir Ustaz beri hadiah. Beh? 50 ribèe. Nyang im-im aneuk miet nyang na agak-agak im-im 50 ribèe. Dua. 50 ribèe. Nyang 50 ribèe. Langsung seungap. Karena bak ayah lagèe nyan. Mak lagèe nyan. Ureueng gampông Teungku Geuchik meunyoe peureulèe beudeuh, péng gampông bagi rata. Ya bagi, hana peureulèe peugah-peugah tembok ya. Hana peureulèe peugah-peugah puang bak Geuchik. Kok peugah peugah puang bagi ju leubeh garu-garu. Leubeh keu Geuchik bacut ka bereh. Iya hai. Péng gampông uroe nyoe mi. Karu gampông tok ngon péng gampông, beutôi? Jameun na karu gampông. Meusoe dah keu Geuchik. Watèe ka na péng gampông, meuseunoh rhot keu Geuchik. Beutôi? Beutôi, beutôi, beutôi. Meungai Geuchik keu nyoe. Meusunoh, karu lam gampông. Ka watèe talô ka peugah Geuchik nyan hana beutôi, i Geuchik nyoe ka peugah jih hana beutôi. Saboh ma, saboh ku, saboh nèk, saboh nèk tu dikaru. Gara-gara péng. Memang itu oh that pemerintah ipancu rayon péng. Ngon péng ancô. Asai ka keunong péng. Jadi, asai Putih skater. Skater. Hai, tingkah bèk gadoh ngon chip hana mampu pungo pih atra nyan. Hai, bèk gadoh dek ngon atra nyan. Nyan atra Cina nyan. Ituléh seudeukah inan ipeulalèe deo. Bèk bangai pih ka. Adoh, chip beungoh malam ngon chip hana mampu keuma keutuwoe. Nyang na peurumoh, keu peurumoh tuwoe gara-gara chip. Alah, hai bang. Soe nan? Dek Na. Dek Na. Dek Di. Nan ka asli pun Dek Na ya. Asal nama Dek Na? Siapa nama? Nasrena. Nas? Nasrena. Nasriana. Mas. Nasrena. Nasrena. Ni. Apa kaki mana bu ni? Hai, ni keunoe, bèk deuh nyalén ni keunoe yu. Ka, hai mi. Pura na peugah beuna ka dua lôn lu. Pura meunoe. Gara-gara péng kuancong ku, lakée meu'ah. Maka Pak Geuchik, nyoe usul lôn Pak Geuchik. Meunyoe jeuet pai gampông hana payah peugöt jalan Pak Geuchik. Ureueng na peugöt Teungku, jalan pikiran meunan peugöt. Pai gampông hana payah peugöt peue Pak Geuchik. Peugöt akhlak aneuk miet, nyang yom nyang hana akhlak aneuk miet lampôh ilop Teungku. Jok péng gampông keu aneuk-aneuk jak beuet mantong. Jok péng gampông keu ureueng-ureueng tem jak sikula mantong. Jok péng gampông keu usaha-usaha mantong. Nyang pop-pop hana payah peugöt keu. Péng gampông peugöt-peugöt. Bèk sampai karu gara-gara péng gampông. Bèk sampai teuplah-plah silaturahmi gara-gara péng gampông. Bèk sampai meuputôh-putôh gara-gara péng gampông. Bèk sampai geutanyoe hana tamong syeuruga gara-gara péng gampông. Karena na ureueng tanyong bak lôn tuan Abu Musi. Ku Junaidi, Wan, geutanyoe lam syeuruga peue buet Ku Junaidi? Dua boh sagai buet lam syeuruga. Nyang phôn geutanyoe lam syeuruga adalah tanikmati nikmat Allah. Neukalon keunoe. Nikmat nyang barô geupeutreun di Allah, Teungku, nikmat geupeugöt di Allah 100 persen. Nyang barô geupeutreun u donya nyoe, Teungku, 1 persen. 99 persen teuk, Teungku, keupada peunghuni syeuruga. Begitu juga dengan azeueb, Teungku. Azeueb nyang geupeugöt di Allah, Teungku, 100. Nyang barô geukirém u donya nyoe, Teungku, saboh. 99 boh teuk geukirém keu ureueng-ureueng lam nuraka nyang saboh. Nyang keudua, Teungku, peue buet lam syeuruga. Lam syeuruga, Pak Geuchik, buet tanyoe saboh. Silaturahmi, Pak Geuchik. Maka geupeugah lam hadis Nabi Teungku, "Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhulul jannata qati', ay qati'ir rahim." Tidak akan pernah masuk surga orang-orang yang suka memutus-mutuskan tali silaturahmi. Lihat, Abu Ibu. Tidak akan masuk surga orang-orang yang memutus-mutuskan tali silaturahmi. Teungku, di kamoe jeuet putôh-putôh silaturahmi, Teungku? Jeuet. Geupeugah di Nabi lam saboh hadis, Teungku, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa salasi layal." Tidak dihalalkan, haram hukumnya seorang muslim dengan muslim yang lain meubeungéh-beungéh lhèe uroe lhèe malam. Yaltaqiyani, mereka berjumpa, ya'ridu hadza wa ya'ridu hadza. Mereka berjumpa, saling boh muka. Wa khairuhum alladzi yabda'u bis salam. Mi, ureueng-ureueng nyang putôh-putôh silaturahmi lam donya, maka singoh uroe akhirat han tamong syeuruga. Pakon? Karena ureueng nyan hana meusifeuet ngon sifeuet ahli syeuruga. Nyoe lakèe meu'ah contoh dulu. Pak Geuchik, lôn boh contoh keudroe. Abu Imum, boleh bah? Ada Abu Imum anak. Teungku Imum, ai. Ne WA lôn dulu. Na peureulèe bacut ngon droe. Bah? Insyaallah. Amin. Gèt. Beusehat, Abi. Dakwah macam-macam. Dakwah Abu Imum nyoe lewat kasidah. Dakwah lôn lewat su. Ngon dua ureueng dakwah. Jadi bèk tapike keu nyang gak meulagu mantong, nyang gak dakwah versi droe. Alhamdulillah. Tameulakèe beuramè lé ureueng-ureueng lagèe Imum John. Amin. Na mangat tadeungoe su deungoe. Soe gak ngon su lôn deungoe. Jujur peugah. Peugah keu lôn deungoe juga nyang gak gawong. Bila ni puja banyak tu. Hai, lé lôn peugah saboh contoh ni. Ilôn singoh deungoe meurumpok di geuchik lam syeuruga. Ngon geuchik droeneuh. Geuteugor lôn, "Ku Junaidi, ah?" "Ah." "Nyang dakwah di gampông lôn, kan?" "Ah, ka lôn, lôn talôn dakwah, Teungku." "Dan geuchik dah?" "Geuchik Garot, Bayu." "Eh, kok na lam syeuruga droeneuh?" "Oh, mai Teungku hai, pokok jih kan na lam syeuruga." "Mungken karena ka meungon-meungon." Lôn tanyong di Pak Geuchik, "Pak Geuchik pat tinggai?" "Idéh, Teungku." "Lôn jak bak droeneuh jeuet?" "Jeuet." Jak di Pak Geuchik. Cek trép jak. Jak ureueng that Pak Geuchik. Idéh thon neuraka. Tapi lam syeuruga. Tapi agak binéh-binéh syeuruga bacut. Thon neuraka idéh. Hana peue nyang penting lam syeuruga. Duek inan silaturahmi ni. Peugah-peugah haba trok lhèe uroe. Idéh bak lôn Geuchik. Ku Junaidi pat tinggai? Lôn thon ngon Nabi deh. Ka jak bak lôn. Watèe jak bak lôn teukurah teuwoe lé. Maka lôn peugah bak Geuchik lam gampông. Adik, saya kan ujang. Ilôn Teungku hana ka kupre nyan. Teuh hék nyang undang lôn keunoe. Ipreh buleuen-buleuen Teungku. Watèe woe jok péng lom. Aneuk miet karu. Hana kutem ilôn. Ka karu. Hai, silaturahmi jaga. Ngon soe silaturahmi tajaga Teungku? Inggris. Tetangga ngon tetangga, saboh-saboh gampông. Neu, Uroe nyoe meuputôh-putôh silaturahmi gara-gara peue? Ék manok, ék iték, bak mamplam, bak jambèe, cit kalon. Putôh silaturahmi. Ijak iték itôh ék bak gobnyan. Geupoh iték nyan, gara-gara geupoh iték, ka beungèh dua, meuthôn-thôn hana peugah haba. Ikheun lé iték, "Eh, kok lucu kak nyan dua?" Beungèh-beungèh gara-gara ék kèe. Gara-gara ék iték beungèh-beungèh nyoe. Gara-gara bak mamplam nyoe, nyoe. Mi, itanyoe cara pula bak kayèe geupeurunoe di Nabi. Itanyoe cara meurumoh meuteutangga geupeurunoe Nabi. Nyoe cara pula bak kayèe, lakèe meu'ah, bèk putôh silaturahmi. Nyoe pat pageue, ngieng keunoe. Pageue. Bak rumoh Kak Nah geupula bak jambèe tiba. Keubeutulan bak jambèe nyan toe ngon pageue. Watèe muboh ôn teungku, boh cabeueng teungku, rhot lam pageue Kak Nah. I Kak Nah teungku tiep uroe geujak rhot, geujak rhot broh. Beungèh geuh, seudeh geuh, keucewa geuh, broh sabe-sabe rhot keunoe, boh hantom rhot keunoe. Beungèh gobnyan, kiban nyang gèt, jaklah ureueng nyang po bak jambèe nyoe bak Kak Nah. "Assalamualaikum, Nah." "Waalaikumsalam." "Kiban?" "Kon hana, Nah, nyoe kunak peugah masalah bak jambèe lôn." "Pakon bak jambèe droeneuh?" "Kon meunan, Nah. Nyoe kan jambèe kan kok raya ka boh nyoe takoh sayang, meunoe mantong jeuet. Kiban rhah, nyoe kan cabeueng bak droeneuh, nyang rhot-rhot ôn bak droeneuh rhot siat. Neuron neutulông siat. Alheuh nyan, nyang boh-boh timoh bak droeneuh, neucok keu droeneuh keudeh bèk neujok lé keu lôn. Kok mangat udép lôn. Nyoe kan ôn rhot bak gob, watèe na boh tatarek bak lawak tayong." Aish. Boh tatarek keunoe teungku, ôn rhot keudeh han beungèh gob. Maka trok keunan peureulèe tajaga keutika bersilaturahmi ngon teutangga. Hai, hana guna ibadah meuthôn-thôn, tahajud tiep malam, duha tiep uroe, seumayang jamaah sabe-sabe, jak beuet klik lom bak beuet. Ketika silaturahmi anda putus, jamaah. Woe nyoe, beugaga laju. Woe nyoe. Ya, lakèe meu'ah. Teungku, ka lheueh kujak teungku bak si Nah, kulakèe meu'ah. Lhèe goe kujak hana ipeumeu'ah. Memang peue salah droeneuh hana ipeumeu'ah? Memang agak brat bacut teungku salah lôn. Putra, kucok lakoe jih jameun. Pane jak peumeu'ah nyang lakoe teucok. Teungku, ureueng jak lakèe meu'ah ngon ureueng peumeu'ah, soe nyang leubeh gèt teungku? Ureueng jak lakèe meu'ah. Silaturahmi. Nyang keudua, silaturahmi nyang harus gèt ngon soe teungku? Lakèe meu'ah ngon ureueng tuha, ureueng syik. Mi, walaupun ka tuha lagèe nyoe ka rayeuk, Mi, ngon ureueng syik bèk peutuwoe droen. Droen ka kaya ngon lakoe barô, droen ka kaya ngon peurumoh barô, ngon ureueng syik bèk peutuwoe droen. Neu jasa poma geutanyoe, Mi. Mi, lôn peugah contoh. Hai jameun. Nyoe bah beukuto keudeh jak kulông lôn. Le abée ya tu. Hana sampoe sagai panitia. Tak kuto panitia. Neu Mi. Neu mak geutanyoe keu geutanyoe dibanding tanyoe keu mak. Kemah. Ngieng keunoe. Keunoe nyieu. Ya, hai jameun. Uroe puasa. Ilôn teuingat droe lôn puasa. Cok uroe ka geutanyoe. Hai, abang lôn phon geutanyoe. Peue mak peugah eunteuk? Hana mak, ilôn hawa kudungok mak. Abang dungok hawa. Tanyong bak adik abang, abang lôn saboh teuk. Droe keuh peue hawa? Ilôn hana mak, ilôn pisang goreng mantong mak hawa ku. Keureuna badan, pisang nyan icroh pisang goreng mak. Sang meunyoe pisang awak nyan mangat keudeh mak. Ha, icroh. Kak lôn dah saboh. Droe peue hawa? Hana, baroe rhom dah ilôn mak. Ilôn ka dua uroe hawa baroe rhom mak. Ma udeb puasa lé singoh. Junaidi peue hawa? Beureuné mak mantong mak. Ilôn beureuné tu. Nyan tu, nyan tu. Duek mak, nyang eungkot ka lheueh geumagun teungku. Poh 6 teungku ka lheueh geupeuduek teungku sapo-sapo teungku. Nyoe keu abang, na bu, na eungkot, na kueh, bunoe dungok. Nyoe keu abang saboh teuk, na bu, na ie, na eungkot, na pisang goreng. Nyoe keu kak, na bu, na eungkot, na ie, na ie tubée, dungok. Nyoe na, oh, boh rhom-rhom, ilôn dungok bunoe tuwoe. Nan teungku ka lheueh geupeuduek teungku imak. Poh 6 teungku ka duek deh. Poh 6 teungku duek. Ikeue mak teungku butok teungku. Ikeue mak deh. Ikeue geutanyoe teungku dumpu na makanan. Ikeue mak deh tok butok. Poh 6 teungku geukheun bak ayah. Ayah jangan abu teupeu. Eh, Dek. Na kantô baterai jih? Na, Yah. Lôn kantô bunoe, Yah. Hana jak-jak jih. Tak lalai jih nyan. Mungken baterai brok ka bloe. Hana, Yah. Habéh sie ka bloe, Yah. Hana jak-jak keu. Teungoh lalo, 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 Teungku. Buka ada puasa nyan tu. Klak, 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 keu mak. Hai, bak ilèe. Pakon mak keu ka trok watèe? Kon ambulan lewat tanyoe, hai. Kon atra meulasah ngon ambulan meurumpok buka puasa. Mak geutanyoe jameun Teungku, neuh mak, kemah. Beungoh poh 4 Teungku, sahô. Trang, tring, trang, tring, trang, tring, trang, tring. Meusidroe gohlom beudôh. Abéh geumabut, barô gak pugoe lakoe. Ayah. Ayah. Oh, ni. Udah ni. Suboh ni. Oh. Ban geubeudôh ureueng agam ku, geujak bak aneuk. Neuk, Junaidi. Boh até ma. Ah, Junaidi, beudôh Junaidi aju. Ka suboh neuk. Neuk, ma ateuk. Ma abéh ateuk lé neuk. Ateuk, ateuk ka abéh sahô, ka imsak ateuk beudôh aju. Oh, ka, beudôh, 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 beudôh. Neuk jameun mak. Kok bahagia takalon mak lagèe. Uroe nyoe Teungku, dua geutinggai rumoh. Abang kai meukawen ngon ureueng Banda Aceh. Abang kai meukawen ngon ureueng Lamno. Kakak kai meukawen ngon ureueng Langsa. Adik uroe nyoe kai meukawen ngon ureueng daerah-daerah sekitar nyoe. Mak tinggai dua di rumoh nyoe. Lampu ka agak-agak seupôt bacut. Dua geutinggai ayah ikeue, mak ikeue. Ho teuh. Na lôn nampat kacok balsem siat. Hai kubeudôh lé aki ku ka kram nyoe. Asam urat sang. Ateuk beuh. Jeuet hai sakét. Buka puasa dua geumi. Meublah puasa ka dua geuduek inan. Geukheun lé mak bak ayah. Hai ho teuh. Na lôn nampat pakon. Ho awak nyoe, peuet meusaboh gohlom iwoe kai meublah puasa. Ilôn kok rindu keu awak. Jameun na deungon ho tai peugah dugoe malu. Watèe lakèe boh roro malu. Jinoe na cit kupeugah dugoe, droeneuh goe hana lé jeuet neupajoh. Geuteumé kheun keu lakoe gohlom. That seudeh ku aju. 15 uroe puasa lôn hana meurumpok lom ngon awak nyoe, lôn hawa kudeungoe su cuco-cuco. Mi, beuneupatéh mi, ayah mak geutanyoe sakét uroe nyoe kon gara-gara makanan, tapi gara-gara sidroe geutinggai rumoh. Sidroe di rumoh. Itanyoe ngon lakoe teungku ngon aneuk teungku. Abang tu buka puasa pu? Hana abang puasa, buka puasa ngon adik undang. Tengke teungku. Sehat-sehat. Ureueng syik dua geutinggai teungku. Bèe balsem, bèe nyoe, bèe jih. Maka cit kalon teungku. Ai ureueng syik watèe ka geuwoe aneuk u rumoh seunang até teungku. Ureueng syik tak pernah meminta uang. Ureueng tuha tanyoe hana geulakèe pèng, hana geulakèe harta, hana geulakèe sapeue teungku. Tapi perhatian daripada tanyoe sungguh diharapkan oleh ureueng syik tanyoe. Mi, ngon ureueng syik. Bèk gara-gara tanoh sirong bacut ngon ureueng syik hana tabeungèh-beungèh. Hana tameungon ngon ureueng syik meuthôn-thôn. Hana tawoe rumoh ureueng syik meuthôn-thôn. Beuneupatéh teungku. Mi, ureueng-ureueng nyang hana tamong syeuruga geupeugah di Allah, teumasok ureueng-ureueng nyang durhaka keupada keudua orang tua. Bak saboh uroe teungku, trok sidroe sahabat teungku. Mi, trok sidroe sahabat. "Ya Rasulullah, neupeutunyok jalan syeuruga keu lôn, ya Rasulullah." Peue geukheun lé Nabi, "As-salatu ala waqtiha." Nyang keudua, ya Nabi, birrul walidain, berbaktilah kepada kedua orang tua. Nyang keutiga, ya Nabi, jihad fi sabilillah. Mi, na tom neudeungoe kisah Awis Al-Qarni, Mi? Ngieng keunoe. Dek, aneuk agam, kah beujeuet keu ileumèe. Deungoe kisah Awis Al-Qarni. Mi, Awis Al-Qarni teungku, sidroe aneuk muda, tinggai jiôh ngon Nabi teungku. Neu teungku, Awis Al-Qarni. I Awis Al-Qarni na mak teungku. Nyang kisah viral nyan, nyang itingkue mak teungku, Awis Al-Qarni geutingkue mak geuba u haji teungku. Nyan Awis Al-Qarni teungku. I gobnyan i rumoh peubuet geuh teungku, geuseumanoe-seumanoe mak teungku. Geuseumanoe mak. Peubuet di rumoh teungku, geusuab-suab mak. Bahkan i gobnyan teungku, Awis Al-Qarni buet di keudè teungku, tukang plah-plah eungkôt sie. Tukang cang-cang eungkôt sie. Na raga saboh i gobnyan teungku. I gobnyan asai nyan ju geucok mak watèe beungoh teungku, lheueh geuseumanoe geucok mak geuboh lam raga teungku, geuba u pasai teungku. Nyan bèk gadôh mak geuh, nak bèk jiôh ngon mak teungku, lam raga geuboh teungku. Bak saboh uroe meunoe geukheun di Awis Al-Qarni bak mak geuh, "Mak, wan neuh, Mak, ilôn mak kan, na lôn deungoe mak di kota Meukah na sidroe nabi, nan gobnyan Muhammad mak. Rindu that lôn keu Muhammad, meusien that até untuk meurumpok ngon Nabi Muhammad mak. Ah, nyoe mak, mak, lôn tinggai droeneuh jeuet mak. Peurjalanan u kota Meukah mak siuroe siteungoh mak. Woe siuroe siteungoh. Mak, lôn tinggai droeneuh lhèe uroe jeuet mak. Geukheun di mak nyoe, "Hai neuk, ikah dari muda kon ka jaga lôn. Jak, jak meurumpok ngon Nabi." "Gèt mak, singoh beungoh lôn jak mak." Malam di Awis Al-Qarni teungku geucok ie saboh pingan raya teungku, ayan raya teungku geupeuduek sampéng mak. Geucok bajèe padum-padum boh pasang teungku geupeuduek sampéng mak. Geukheun bak mak, "Mak, empat ie, sép ngon manoe, sép ngon tueng ie seumayang meusuci mak. Empat makanan, empat pakaian mak, gantoe pakaian untuk lhèe uroe mak. Lhèe uroe insya Allah akan lôn woe keunoe mak." Mi ngon abi sekalian nyang geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala, beungoh suboh buta cok kuda Awis Al-Qarni ék. Plueng kuda. Dia tinggai plueng kuda. Siuroe perjalanan. Siuroe siteungoh perjalanan mi kira-kira karab trok u Meukah mi, meunyoe hinoe karab trok u Lhokseumawe kota Meukah mi, teuingat geuh, "Ya Allah, mak lôn peue ka lheueh geumanoe. Ya Allah, mak lôn, ya Allah, peue ka lheueh geugantoe bajèe, peue ka lheueh geusarapan, peue ka lheueh geupajoh bu, ya Allah, mak lôn peue ka lheueh geuibadah, ya Allah." Teuingat laju mi. I kuda iplueng laju sép tiga. Karena teuingat that keu ureueng syik, teuingat that keu mak teungku, geupeudong teuk kuda. Peudong kuda. Geukheun bak kuda, "Kuda, balek woe u rumoh lom." Ikheun kuda, "Oke, bang." Balek kuda woe. Apa yang terjadi? Trok u rumoh mi ban geubuka pintoe di Awis Al-Qarni. Geuklik ubé raya, pakon geumat mak ka meuninggai. Ya Allah! Meutuntut kujaga mak lôn, ya Allah. Polo khem keu klik deh. Itanyoe taklik nyang geuh. Nyan ban tak nyan, bergembira di atas luka orang lain. Bere, bagi si masyarakat droeneuh. Ya, ya. Ureueng klik geuh. Ya Allah. Dan khem liong. Betul-betul. Oh, haji kubé mak. Lam raga kuboh kuba u pasai. Kugantoe bajèe uroe malam. Siuroe siteungoh barô kujak keuneuk meurumpok ngon Nabi droeneuh Muhammad, tapi ka teucok pulang mak lôn. Meudeh watèe teucok pulang mak lôn, ka meunan lôn sampéng na kuteumé nyang pintar. Na kuteumé roh muka. Ya Allah, ya Allah, ya Rahim, ya Rahman. Tuwoe lôn peugah mi, mak Awis Al-Qarni na peunyakét supak bak jaroe. Watèe meuninggai mak Awis Al-Qarni, iék peunyakét supak nyan bak Awis Al-Qarni. Meuninggai-lah mak. Neupatéh teungku watèe meuninggai mak geupeugah lam seujarah hana soe jak kubu. Pakon hana soe jak kubu? Lagèe corona keunong jinoe teungku. Hai dijak kubu, geucok geukueh keudroe, geuseumanoe keudroe, geuseumayang keudroe, geukubu mi. Abéh geukubu mi, geuminah. Rumoh Awis Al-Qarni agak meuteun bacut mi. Geupeujiôh di ureueng hai tem jak ureueng keunan. Awis Al-Qarni lheueh nyan mi ka lheueh tinggai meuseujid, ka lheueh tinggai bak meulasah lah. Hana geuwoe lé u rumoh, ka tinggai sidroe keunan. Geuwoe keudè, geuwoe bak meulasah lagèe ureueng nyang meunan lah. Di Nabi bak saboh uroe meunoe geukheun mi, neu Nabi Muhammad, hantom meurumpok ngon Awis Al-Qarni, hantom meurumpok, hantom geukalon nyang teuh Awis Al-Qarni. Peue kheun bak sahabat? Abu Bakar, sahabat-sahabat lôn, nyoe keuneuk jak ho keudeh. Watèe jak keudeh, ideh na sidroe aneuk muda bak nanggroe nyoe, nanggroe nyoe nan gobnyan Awis Al-Qarni. Aneuk muda nyan na Awis Al-Qarni. Kiban kamoe turi aneuk muda nyan, ya Rasulullah? Bak jaroe na supak. Nabi hantom meurumpok ngon Awis Al-Qarni, tapi geuturi Awis Al-Qarni. Soe nyang peugah? Malaikat. Na aneuk muda nyan, supak aneuk muda nyan. Jaklah para sahabat. Di para sahabat nyoe teungku, lakèe meu'ah nyoe. Itanyong lam até, soe si agam nyoe? Kok Nabi geuturi that? Tatanyong ka lheueh meurumpok ngon si agam nyoe, ngon Awis Al-Qarni ka lheueh meurumpok. Tapi kok geuturi that Awis Al-Qarni? Kok muphom that keu Awis Al-Qarni? Jaklah teungku. Jak trok bak saboh meuseujid teungku. Awis Al-Qarni teungoh geuduek nyang geuiktikaf. Ah, meunoe, i kamoe dari Mekah. Oh, dari Mekah. Ya. Ah, i kamoe jak keunoe amanah Rasulullah geuyue seutôt sidroe aneuk muda. Soe geuyue seutôt? Nan aneuk muda nyan Awis Al-Qarni. Teukeujot geuh. Lôn nyoe, lôn Awis Al-Qarni. Oh, bèk kabeungöh-beungöh nikah aneuk muda. Bèk kapeuruh ureueng droe. Nabi na geupeugah, aneuk muda nyan na supak bak jaroe. Nampak nyan? Aci neukalon. Na kan? Ha. Supak kan? Lôn hana bohong. Kalau misalnya, oh, droe, icôm jaroe Uwais Al-Qarni. Hai aneuk muda, peue keistimewaan gata? Na pernah meurumpok ngon Nabi? Na baroesa keunoe jak, han trok. Watèe kuwoe ka meuninggai mak ku. Hana trok rumoh Nabi lom. Nak meurumpok di hawa meurumpok ngon Nabi. Nyoe alhamdulillah ka meurumpok ngon sahabat-sahabat Nabi. Bri lôn nyoe, lôn nyoe, lôn nyoe. Ha, di hawa lôn meurumpok ngon Nabi. Hana Nabi kirém saleuem keu droe. Eh, kok geuturi Nabi lôn? Nah, dah meurumpok ngon Nabi. Ada Nabi, Nabi kirém saleuem keu droe. Ha, ha. Ha, ha. Hana yakin keuh. Sebab hana meurumpok Teungku. Tanyoe hana meurumpok sidroe-sidroe ureueng, tiba-tiba geuturi di ureueng nyan. Kan hana yakin Teungku. Wah, ureueng Teungku beuneupatéh Uwais Al-Qarni lheueh geuteurimong saleuem daripada Rasulullah, meuninggai. Meuninggai Uwais Al-Qarni. Watèe meuninggai Uwais Al-Qarni Teungku, meusidroe hana ureueng jak. Ikheun di ureueng gampông, "Hai, nyan meunyoe kajak kan baroesa bak mak itupak keu ék bak jih, nyan meunyoe tajak keunan ék bak tanyoe teuk." Ikheun ureueng laén, "Oh, bèk tajak hai. Nyan ék itupak keu kok yo." Nyan Teungku, nyan tupak kubra bak jaroe. Hana ureueng jak, tapi di hireuen ureueng gampông nyan Teungku, cit ramé ureueng trok itoe bajèe putéh. Trok lé sidroe-droe. Ureueng gampông ka idong-idong Teungku. Pak minyeuk, peue awak nyoe? That putéh-putéh bajèe nyoe. That putéh-putéh muka. Soe nyoe? Beuh, that sidroe ureueng gampông tanyong. "Bang, noe lé bang." "Peue na? Dari pane bang?" "Dari langèt." "Hah? Nan gampông langèt?" "Kon, langèt di ateueh deh." "Soe droen?" "Malaikat." "Bèk bohong hai." "Malaikat lôn." "Trok lom." "Nyoe soe?" "Malaikat cit." "Nyoe soe?" "Malaikat cit." "Nyoe soe?" "Malaikat cit." Itanyong di malaikat, "Nyoe soe?" "Jin." Di ureueng gampông nyan. "Ha, ha. Kok neujak keunoe?" "Kamoe jak keunoe jak seumanoe, jak peugafan, jak peusolat, jak peukubu Uwais Al-Qarni." "Kok neuturi Uwais Al-Qarni?" Hai, Uwais Al-Qarni hana terkenal di dunia, hana ituri gob, hana viral bak YouTube, bah. Tetapi Uwais Al-Qarni geuturi di para malaikat. Penduduk langèt meunan dum ituri Uwais Al-Qarni. Tanyong teuk, peue amalan siagam nyan? Siagam tupak nyan peue amalan? Memang hana amalan siagam nyan, tapi jih dipeumulia ureueng syik. Ureueng-ureueng nyang peumulia ureueng syik terkenal sampai kepada Lauh Mahfuz, geuturi di Allah, geuturi di para malaikat. Neukalon, meunyoe tapeumulia ureueng syik. Teungku, mak lôn ka tuha pép-pép, Teungku. Tuha droe leubeh pép-pép lom singoh. Teungku, mak lôn ka tuha lé permintaan, Teungku. Adak droe teupeu leubeh singoh. Pacang lakèe. Ngon ureueng tuha bèk deuet-deuet. Ureueng tuha watèe neuwoe, Teungku, nyoe. "Assalamualaikum, Mak." "Pak Geuchik, gurèe-gurèe lôn ureueng agam ureueng inong, na peureulèe tamong syeuruga? Na peureulèe tamong syeuruga?" Tanyong bak mak. Nyang mat syeuruga tanyoe mak teuh. Ureueng agam woe rumoh tanyong bak mak. Mayang mugreb sigoe duek, cium mak. "Assalamualaikum, Mak." "Mak, neukalon-kalon lôn tamong syeuruga peue neuraka, Mak?" Geukheun lé mak, "Alhamdulillah, aneuk, meunyoe kah lagèe lôn tanyong, Mak, meunyoe lôn syeuruga peue neuraka, Mak?" Junaidi yakin that mak keu Junaidi syeuruga lah. Geujak Geuchik geutanyoe, "Mak, lôn syeuruga peue neuraka, Mak?" Oh, mana keunoe sagai kah? Meunyoe mak geutanyoe yakin keu geutanyoe syeuruga meurumpok. Meunyoe mak hana yakin keu geutanyoe, mak hana yakin nyang mat gunci syeuruga. Pulang ureueng laén. Mi, silaturahmi nyang phôn ngon ureueng gampông bèk putôh, nyang keudua ngon mak. Nyang keulhèe, terakhir, nyang bèk putôh silaturahmi. Teusambông ceurita bunoe lom. Nyang bèk putôh silaturahmi ngon lakoe Allah. Na peureulèe tamong syeuruga, Mi? Nyang mat gunci syeuruga droe lakoe droeneuh. Walaupun hana hi keudeh. Na ureueng inong tapeugah meunoe geukheun, "Eh, mungken lakoe kèe mat gunci syeuruga. Lagèe awak mat gunci neuraka." Lagèe man, hana yakin. Lakoe seumayang tan, sapu tan, igob ibang Teungku, lakoe tanyoe bak ueh leumo Teungku, ka keudoi jandok saban lagèe warna kulét Teungku, teupeu-teupeu bacut Teungku. Lo, lo, lo. I meunasah Teungku. Hayya 'alas shalah. Lo, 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 lo. Geukalon buet peurumoh geuh, raja dela nyang dah lakoe kèe. Rab hana hi lé nyang dah lakoe ngon toh leumo Teungku. Nyang itam nyan teuh ka leumo agam geuh. Rab saban leumo ngon lakoe geuh Teungku. Lakoe. Ngieng keunoe lakoe-lakoe. Nyang inan hana ka. Nyang berarti awak-awak kalau meukawen dah. Berarti skater. Skater. Hai, Dik. Ikah bèk gadoh ngon chip, hana mampu pungo pih kah atra nyan. Hai, bèk gadoh dek ngon atra nyan. Nyan atra Cina nyan, ituléh seudeukah inan ipeulalèe deo. Bèk bangai pih kah. Adoh, chip beungoh malam ngon chip hana mampu, keuma keutuwoe. Nyang na peurumoh, keu peurumoh tuwoe gara-gara chip. Alah, hai bang. Ilôn meunan sagai. Ilôn tugaih undang-undang ceramah keu nyan, keu gob sagai. Na plop lom tu. Kan enteuk bang jaga moto lôn bang, wék watèe kuwoe cu enteuk. Nyan ku ya peugah chip. Kurang ajar. Tapi barô phôn tajak u gampông nyang na ureueng muda dua boh. Nyan, barô phôn na ureueng muda dua boh. Gampông gob lhèe boh. Iban mi hana gèt jalan gèt, gèt meugampông nyoe, jikok yö jalan tangga gampông-gampông hanco mi. Geupeugah mi hana gèt jalan gèt meugampông nyoe, dak eu gampông-gampông sang hanco teungku. Abihan, bagi cit reman dah bala. Kedua dah macam tu. Eh, dah, ngieng noh. Abu Imam Syik, nyoe lakèe meu'ah Imam Syik. Nyoe peugah haba jangan sopan lagèe, tapi ka meunan Imam Syik meunoe. Nak ureueng nyoe, meunyoe keudroe kira peugah haba meunoe. Eh, dong malèe, Abu Imam Syik dong kan lagi budok, oh, ya Allah, beugua, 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 ya Allah. Ada gua, Abu Imam Syik, tapi bereh. Nyoe malèe dah, ya. Peugah haba baki-baki meunoe. Memang meunoe, peugah haba baki, buyan deungoe ka baki ku. Iya dah peugah haba digantung awak deungoe, punya model awak deungoe. Iya dah peugah haba sopan-sopan that. Seperti awak main chip ni, kan dia ketipak saboh-saboh kan. Bang Syik na boh ron. Teungoh Bang Syik awak main chip bak keudè na boh tipak. Han jeuet, ron keudè Bang Syik. Dah, dah, dah. Hai, ka, ini kena, pura nak peugah, pura. Pura ka, peugaya bacut. Hana mampu pih ureueng agam lagèe nyoe. Payeuek, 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 payeuek. Meudoe tan turi. Bèk lé peugah turi peurumoh. Peubeuh bacut ngon peurumoh. Tegur. Dek, pakai jilbab. Urusan droe bang. Hana pu, terserah kah. Iyo, keunoe. Nyang meupeugah Peugah haba bak keudè kupi, poh-poh keudè kupi lom. Kupi-kupi gob hana bayeue. Ngon peurumoh yo. Ureueng inong ka ureueng agam nyang yo keu peurumoh. Kok boh-boh yo ka saya gini. Ayo, hai, punya gagal, eh. Puang tiga. Ureueng agam nyang beuhe neukalon. Ureueng agam beuhe. Dek! Bayang. Ang udeb, pai dulu. Bayang. Kadang-kadang ka hana seumayang, kèk-kèk dalam neraka. Kèk hana seumayang. Tiga keluarga cemara, dik. Dia keluarga neraka, dik. Beumeunan, ureueng agam beuhe. Maka lôn peugah sabe-sabe bak dakwah lôn. Ureueng agam nak nam, kalau beuhe. Ureueng agam, ureueng agam nak nampak beuhe, nyan urusan droe di sini. Nyang keu rakyat kèe. Ureueng agam nak nampak beuhe. Kak Nah teungoh geuduek ngon Kak Ni. Geukheun Kak Nah bak Kak Ni, "Ni, ka turi posu nyan." "Hom, lagèe kuturi, lakoe kèe, ha?" Beungèh si Ni, "Ya, pama deh kah na. Kak pang ngarang-ngarang lakoe keu bak kèe, tapi kèe lakoe kèe hanjeuet. Adak lakoe kèe pih jeuet bang hai. Meunyoe itutup lakoe kah, bang lakoe kèe jeuet. Ikah ureueng bèk-bèk ka sok-sok droe keu pasal lakoe kah. Malém lakoe kah, malém lakoe kèe lom. Eh, singoh beuh, lakoe kèe jak bang meulasah." Ureueng inong teungku bangga keu teungku. Geuwoe rumoh Kak Ni, "Bang, ka icah uroe nyoe na." Pakai icah, si Nah nyan, jak peungangan lakoe, jak peugah lakoe jih bang. Ipike lakoe lôn hanjeuet bang. Abang jeuet bang kan? Kon ka trép deh, hana kubang deh. Ka, nyoe bèk malèe lôn. Jeuet neukalon mon. Na pernah jameun watèe SD kubang deh. Kelompok juara dua watèe lomba deh. Ah, pulang ka juara dua. Awai ikot pih dua droe deh. Dua droe awai ikot gobnyan juara dua. Singoh ka na hai geupike ngon lakoe, ngon peurumoh, teungku geujak keu abang. Keu Teungku Imum. Abu Imum, lakèe meu'ah Abu Imum. Kubang ilôn sigoe. Silahkan. Eh, bila ni? Meudah lakèe bang, nyoe apa? Bang. Allahu Akbar, Allah. Kak Ni teungoh geuduek Kak Nah. Eh, Kak Nah. Ni, lakoe kah, ha? Kon, ureueng pungo Kak Nah. Hana bahagia lakoe. Beutôi. Mi, ilôn mi, watèe lôn woe bak dayah, lheueh lôn meukawen mi, lôn woe bak rumoh peurumoh mi, lôn woe bak kediaman peurumoh, malam keulimong di gampông peurumoh lôn geuyue keu imum. Lôn jak ngon peurumoh hai seumayang. Ya. Geupeugah huköman keu imum. Alhamdulillah, malam nyoe malam keulimong tarawih, dan lakèe bak salah sidroe warga barô geutanyoe nyang barô meukawen bak gampông geutanyoe, Teungku Junaidi. Beliau peurumoh lôn likot pada nyang. Ilôn kudang imum nyoe mi, apek woe, kan woe ipreh lôn. Peue ceurita bak jalan, "Abang, kok seunang ku bunoe?" Pakon seunang? Itanyong bunoe seupôt lakoe, kupeugah lakoe lôn. Seunang gob lagèe. Itanyoe na lakoe tahantom di u meulasah na seunang neuh. Uroe Jumat hana geujak Jumat na seunang neuh. Hantom meuturi ngon abu imum syik na seunang neuh. Barô jak meuturi ngon abu imum syik watèe na peukawen aneuk na seunang neuh. Cok lakoe-lakoe neuh tiek lam blang keudeh. Hai pok ibu. Oh, hai pok ibu ngon ni. Ikheun ibu, kawan. Kurang agam, beumeugaya. Tiga-tiga. Ha, ha, kemah, lôn peugah sabe-sabe. Adik, sayang, bunda. Meunyoe Garot na payah nyang di ho geuh. Ha, geujak. Peue abang? Keunoe? Ya, abang neuk dang keu imum uroe nyoe. Eh, abang dang keu imum? Kan kalau deungoe dakwah u Klam. Abang sigaga dang keu imum han jeuet. Jeuet, Bang. Cuma ka 25 thôn hantom keujadian. Dak ulok-ulok ka. Beuklam rona dakwah. Baru nyoe kudang keu imum. Pane woe nyoe, Bang? Hana kuwoe lam pu. Na meurampot, Bang? Tok tampa ketiga anda. Ateueh nyang di hayu. Ah, tu. Ureueng agam meugaya. Di rumoh dua peue nyang dang keu imum lé. Allahu Akbar. Ureueng agam dikeue lakoe tu. Tanyoe dikeue ureueng inong. Allah. Nyan pandangan ureueng inong bak aki tu. Na meugantung. Ya gantung. Di ureueng agam ti geupeumeusra-meusra surah. Bismillahirrahmanirrahim. Ureueng inong dikeue, "Pak mi lakoe keu ya." Eh, lagoe. Oi, boh-boh roe lawét nyoe. Waladdallin. Amin. Keu ju kulhu, nyang jeuet. Qul huwallahu ahad. Di ureueng inong geupreh, di rakaat keudua peue kheun abang nyan? Geupreh ureueng inong. Habéh rakaat dua geupreh peue kheun nyoe lom. Nyoe kulhu kali. Eh, gafai. Yasin. Eh, apa lo? Kok seunang até? Lakoe lôn jiapai Yasin ke? Allahu Akbar. Ka dua ayat sagai. Man Teungku, ilôn watèe meudoa, han jeuet kumeudoa Teungku. Meudoa jeuet. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dia berdoa. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Apa dah bahasa Arab? Syukur, selawat dengan bahasa Arab. Lain, bahasa Indonesia. Ya Allah, neupeugöt keluarga kamoe, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Beri naik. Ya Allah, neubri aneuk lôn aneuk nyang soleh, aneuk nyang jeuet keu bijéh mata. Ya Allah, lôn hai begini keu peurumoh lôn, ya Allah, neubri peurumoh, taboh tu. Ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah, kancu, amin. Dia rina hidup amin, berarti keu ya. Nyan saban lagèe lôn jak baroesa, mi lakèe meu'ah. Hai, lakèe meu'ah. Ilôn baroesa lam buleuen 2 lôn jak umrah. Lakèe meu'ah. Habéh mulod buleuen 2 baroesa lam 2020. Nyoe ka meurumpok mulod ka di thôn nyoe meurumpok mulod dua goe. Lam 2020 baroesa lôn jak umroh. Ilôn abi meusyik, ilôn corona di Mekah meusyik. Itôb Mekah lôn di Mekah. Itôb Mekah Madinah lôn di Mekah. Ka trok u Mekah, kamoe trok peubuet rukon, ulôn tuan ngon Abu Manan. Abu Manan idéh, Abu Paya Pasi, meurumpok geuh. Jadi paih itôb Mekah, ulôn tuan lheueh peubuet rukon phon, umrah phon rukon umrah, woe lam kama, istirahat, beudôh éh lôn buka HP, ipeugah pengumuman bak HP, Mekah Madinah ditutup untuk sementara. Kamoe terakhir, alhamdulillah lôn meurumpok jak terakhir. Putra kejadian tu, ini kejadian. Watèe di Mekah keunan Jabal Rahmah. Jabal Rahmah kan teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Jaklah ngon moto kamoe rombongan. Ilôn sabe-sabe lôn duek ngon mami lôn, lôn duek ngon awak laén. Pajan lom. Memang tatkala ma aneuk miet tanyoe taba inoe leuku rugoe. Awak Arab kok dari-dari. Ya. Ilôn na kalon. Nyoe watèe-watèe hana ma aneuk miet lôn, kalon geuh-geuh. Kok panyang-panyang boh idong. Awaknyan dipakai niqab tu, dipakai bu cadar. Boh idong kok panyang-panyang. Awak tadi pakai masker, Bu. Gadôh bak idong. Mana bak idong? Lagèe bu. Jadi kan, di awak nyan Teungku cukup dari tadi tu. Awak Arab mata mantong Teungku cukup putéh-putéh. Tapi lôn nak padé-padé enggak kem-kem awak nyan kem dikeng. Karena awak agam awak Arab tu, awak agam awak Arab ni, kan lagèe ni, mau bulèe, kan? Trok keunoe bulèe, inong jampang, boh idong panyang, Teungku. Ureueng gleh-gleh, Teungku, umat. Ilôn lôn bayang meunoe, Teungku. Meunyoe dubnoe awak Arab kiban Nabi Muhammad. Nabi Muhammad cukup tari, Teungku. Kan lagèe agam nyan. Hai pah jih trok keunoe nyoe. Lam tanyong lom balok. Hai Teungku, Nabi Muhammad ureueng Arab na hi geuchik gampông lôn pulang. Pak geuchik dia lagèe awak Korea. Hai, ka, ni keunoe lé. Mi, kok dari awak Arab? Awak inong kok dari awak agam kok dari. Maka di aneuk tanyoe, roh nyoe aneuk-aneuk muda tanyoe, aneuk-aneuk inong ka galak ka artis Korea. Lee Min Ho. Oppa, oppa, oppa. Galak keu aneuk agam lagèe aneuk inong. Lee Min Ho nyan lagak gara-gara ipakèk beudak. Beudak aki hana meubulèe lagèe aki keurusi. Di badan pih jeuet. Bak meulagu meunoe-meunoe. Ka galak aneuk muda tanyoe Teungku. Aneuk inong tanyoe watèe kalon artis Korea. Ikah golom ka kalon awak Arab. Mi. Nabi yang paling tari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ni. Taeu Nabi Muhammad gadôh masalah. Inan beda ngon lakoe droe. Hana masalah, takalon lakoe droe, muncul masalah. Nyoe, Nabi Muhammad teungoh na masalah, teungoh galau Teungku, takalon Nabi gadôh masalah. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Teungku, wajah geuh Teungku lagèe buleuen purnama. Kulét geuh putéh, putéh kunèng lagèe tadi dan. Dan bèe Nabi hana geupakèk Rexona, dik. Bèe Nabi, dik, ya Allah. Bèe bungong meulati, dik. Hôi geujak bèe bungong meulati, dik. Ka lagèe kah. Dub Rexona ka pakèk anco, dik. Nyoe, kadang-kadang di tanyoe awak inong kana le that minyeuk pret Teungku, ngon nyan meuninggai, dik. Nyoe Teungku, pulang hana pakèk minyeuk sapu Teungku. Oh, ya masya Allah. Baik. Meutungki Teungku. Bèe angèk beureuséh Teungku. Meunyoe duek lam ruangan teungoh baca doa lam ruangan, peuté tuha peuet, tuha lapan, peuté geuchik, peuté sekdes, peuté bendahara, meuninggai ureueng dalam. Nyan ban bèe geuti Teungku. Maka Teungku di aneuk-aneuk miet hana galak keu ayah. Aneuk miet Teungku asai kai klik cicok bak mak ium tu. Um demai, seunang ni. Ié maju. Watèe ium bak mak aneuk miet Teungku, oh, teuiem. Bèk ilèe aneuk miet, ayah aneuk miet teuiem. Aci teh Teungku, meunyoe mak ium tu. Dicai ium bu, beutôi lakoe droe deungon pep, pep, plak ium tu. Ah. Aci aneuk miet watèe klik Teungku lakèe balon geuum bu ayah. Makai klik. Kan gara-gara geuum Teungku, gara-gara bèe geuti Teungku. Nabi Muhammad cukup tari, geujak Nabi lagèe ureueng treun bukét. Geujak Nabi lagèe ureueng treun bukét. Ôk Nabi Teungku, hinoe meupèh-pèh ngon geulinyueng. Tari dah Nabi Muhammad. Nabi watèe geuduek lam kawan ureueng panyang Teungku, gobnyan hi manyang. Watèe geuduek lam kawan ureueng èt, gobnyan hi manyang. Beda ngon nyoe Teungku. Tanyoe watèe taduek ngon ureueng panyang èt sidroe Teungku. Watèe taduek ngon ureueng èt panyang sidroe. Bang, bang, bèk peugah meunan peugah bang. Nabi hana meunan. Cukup tari Nabi. Meunyoe tapeugah keu akhlak Nabi Teungku. Mupat dan akhlak Nabi. Lôn peugah saboh contoh akhlak Nabi. Nanti tapeugah lam masalah nyoe. Nyoe trép malam nyoe habéh jeuet. Jeuet. Dan keng-keng, keng-keng, kalau tengok. Hai dek, ilôn jadual kan. Nyoe lakèe peugah bak droe ka jak-jak bak dayah. Nyang na-na ileumèe agama, dakwah-dakwah. Beutôi lôn peugah. Ulôn tuan nyoe peunoh jadual dakwah kali nyoe. Dalam corona nyoe. Beutôi, lôn peugah bukan lôn nibong. Malam baroe lom di Matang, malam baroe lom di Aceh Tamieng. Sigohlom Aceh Tamieng Batu Fat. Dari Batu Fat woe di Grong-Grong. Dari Grong-Grong Teungku di Nagan Raya, Nagan Raya Banda Aceh. Malam singoh ho Teungku, malam singoh keudeh u Pantai Raja Teungku Pidie Jaya. Malam lusa Teungku Samalanga, malam lusa raya Teupok Teungoh. Malam minggu Teungku paih keudeh Banda Aceh Sibreh. Keu meu'ah. Aneuk-aneuk lôn nyang na bak dayah kembangkan potensi. Abu Imum Syik. Nyoe ureueng-ureueng dakwah, karab habéh Abu Imum Syik. Hana galak lé ureueng keu dakwah, hana galak lé ureueng peugah-peugah agama. Jak, jameun nyoe Teungku hana that meuhi, Teungku meuija krong mantong, Teungku hana that modern. Jinoe Teungku ka iyum, geupeuék yum di Allah. Neupatéh nyoe, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Nyang geupeuék derajat di Allah hanya dua boh golongan manusia. Yang pertama golongan ureueng-ureueng beriman, yang kedua golongan ureueng-ureueng yang menuntut ilmu. Ureueng nyang na ilmu, derajat geupeuék di Allah. Mi, lakèe meu'ah. Nyoe keulah peugah-peugah. Meu'ah, empat supir lôn hidup puas. Bunoe lôn dakwah mi, lôn ceuramah i Kota Lhokseumawe. Woe Teungku ijok amplop. Pat lam moto lôn ban. Ibi dompet saboh Teungku di jamaah lôn. Dompet saboh, tah saboh Teungku. Lôn kalon iyum Teungku dompet ngon tah Teungku 4 juta. Galak. Ikheun lé ureueng jok, keu neupakèk beuh nak na pahala lôn. Nyoe gob jong. Nyoe Teungku gob jong. Nyoe Teungku, lakèe meu'ah Teungku. Teungku Wasli Teubieng Punti jong. Teungku neupakèk Teungku beuh, nak na pahala lôn. Lakèe meu'ah Teungku. Nyoe demi Allah Teungku. Nyoe Teungku, gob jong. Jeuem nyoe. Maka ilôn hana pakèk jeuem, iri gak hana jijok jeuem. Silop lôn cit kalon, Swallow. Nyoe keuneuk pèh-pèh soe kantô. Geutanyoe meunyoe ureueng na ileumèe lakèe meu'ah, Abu Imum Syik. Abu Imum Syik nyoe peugawèe. Abu Imum Syik nyoe na keurija. Na mè-mè proyek. Sép ngon pajoh. Leubèh geupeuék deurajat di Allah. Bèk yo. Geutanyoe asai tabela agama Allah kaya. Watèe taneuk dukong agama Allah kaya. Taneuk seumayang, iya. Ya beuet, ya keu gasien, mubuet. Bèk ya, kah, dah beukanya. Dah, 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 dah. Bagi cit. Bagi cit, pura baju sampai-sampai ini. Astagfirullahaladzim. Itu meh ya jika am kacang ai. Mi, Nabi Muhammad tari, ni akhlak Nabi saboh. Lôn peugah saboh mantong akhlak Nabi tu. Nyang jiôh ngon akhlak tanyoe. Ai mi, Nabi Muhammad geujak seumayang tiep seupôt. Rupa jih di Abu Lahab geuutus sidroe awak kafé, geukheun bak kafé nyan. Kafé, noe ya lé. Peugah Abu Lahab, "Hai kafé, ikah kuutus sagai asai seupôt jak rudai babah keu Muhammad. Bèk jeuet jak seumayang." Oh meunan? Ha, rudai babah keu Muhammad. Jak demi, asai Nabi geulewat. Singoh geulewat lom. Geulewat lom. Sigoe minggu geupeugah lagèe nyan. Nabi na beungèh. Bak saboh uroe watèe geuneuk lewat Nabi geukalon di likot batèe nyan hana ureueng rudai babah. Hana lé ureueng rudai babah. Geutanyong Nabi, lam até mungken. Ah, ho rudai babah. Oh, hana lé. Geuseumayang, abéh geuseumayang geutanyong bak Abu Bakar. "Abu Bakar, nyang biasa rudai babah di lôn soe?" "Na kafé nyan." "Pat rumoh?" "Bak ujong jih di rumoh." "Pakon hana rudai babah di lôn?" "Uroe nyoe hana, sakét Rasulullah. Lôn deungoe sakét. Kamoe beusyukur jih sakét." Oh, ka jeuet meunyoe meunan. Abéh seumayang geujak di rumoh jih. Neugat akai Nabi. Dibuka pintoe di awak kafé nyan. Deungoe sakét. Nabi ya ke? Oh, ya ke no? Nak rudai babah dulu ah. Mungkin Nabi ka. Peue sakét ni? Demam ku. Ka dua uroe demam ku. Ha, ka lheueh jép ubat? Belom. Ikah nyang yue-yue rudai babah di lôn soe? Abu Lahab. Kok malèe ku. Ijih meujak lam bak lôn. Ron ka trok bak lôn. Oh, ka jeuet meunyoe meunan beuh, gawoe lé. Peue buet jeuet jak keunoe? Hana, meudoa kah bagah puléh mantong. Keu meudoa lom keu ureueng peusakét até gobnyan. Maka bak geuchik meunyoe na ureueng-ureueng hana galak keu droeneuh, na meudoa bak geuchik. Na bagah pot moto. Dai dan meunyoe hana galak keu geuchik, na meudoa cit. Na bagah lam penjara. Sama-sama meudoa, hom, soe nyang mak doa-doa nyan. Nabi geubalek ni. Ka jeuet meunan, kafé, ka jeuet. Geubalek Nabi. Watèe geubalek geulet di awak kafé nyan. Ya Rasulullah, plak geuum. Mulia that droe. I Lahab nyang yue rudai babah meutrok i gohlom. I droeneuh kupike bunoe ka nibabah rudai tulông geuneuk nibabah. Tapi i droeneuh sép gèt até. Muhammad akhlak droe luar biasa. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan ban. Nabi geupeumeu'ah gob, ngon geupeumeu'ah gob itamong syeuruga gob, itamong Islam gob. Nyan ban akhlak Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad akhlak gèt, wajah-wajah gèt. Nyang keudua, nabi nyang paleng ganteng soe teungku? Nabi, meunyoe takalon Nabi Yusuf, Zulaikha tari keu Yusuf dak-dak nyantong. Watèe kalon Yusuf mi, i Zulaikha nyoe kana lakoe teungku, menteri lakoe lam i Mesir. Ikalon Nabi Yusuf teungku. Kiban tari Nabi Yusuf teungku. Ilôn lôn teupeue bunoe. Watèe lôn trok keunoe na nyang kheun lam kawan, lam kawan ureueng kheun. Hai, kok tari teungku. Na nyang kheun lam kawan. Nyan dum kèe neupeugah tari pulang Nabi Yusuf teungku. Nabi Yusuf tari luar biasa teungku. Sampai di Zulaikha ék geuteun nafsu, Teungku. Bak saboh uroe keutika raja ka geujak keudeh na rapat, Teungku, geukunci pintoe, geukunci jeundela, Teungku, geusok bajée-bajée éh, bajée-bajée transparan, Teungku. Geupeukaru tu Yusuf. "Yusuf, Yusuf, sini." "Putra Zulaikha, keunoe kajak ilée." "Bék meunan, ilôn hana ku-eu pakaian droen lagée nyan." "Yusuf, cit treb ka kupreh lagée nyoe, Yusuf. Lakoe lôn ka ijak rapat, Yusuf. Nyoe dua tinggai rumoh, Yusuf. Pintoe ka lheueh kukunci, jeundela ka lheueh kutôp, Yusuf. Gorden-gorden ka lheueh kutarék, Yusuf. Kajak keunoe, Yusuf, laju. Ka-uem ku sigoe, tham that até ku, treb-treb ka tinggai ngon lôn ka." "Hai Zulaikha, ilôn yo ku." "Keusoe yo keu, Yusuf, hana lé ureueng meubantu keu jak wéh, he. Ngon lé ureueng ka lôn kunci meunan yo keu." "Hai yo ku Zulaikha, keusoe yo keu lé." "Ilôn yo keu Allah." Alah, hai kah. Uroe nyoe peugah Allah hana mampu pih. Keunoe jak. Zulaikha, hai, teulé Teungku, ureueng inong ka kurang sang that Teungku. Ka lagée ulama inong, kurang sang that. Geuliet Zulaikha, geuliet Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ada geuliet geuplueng, geuliet Zulaikha. "Yusuf, jangan lari." "Kenapa lari, Yusuf?" "Karena kau kejar, Zulaikha." Geuplueng, bak babah pintoe geuplueng Teungku. Rupa jih Zulaikha nyan meunan Teungku takdir Allah. Hana teumé gunci pintoe saboh teuk Teungku. Meubuka, geuwoe lakoe. Ureueng inong memang manusia yang paling pintar bersandiwara. Ketika geu-eu lakoe, peue kheun Zulaikha, "Suami lôn, aneuk nyang tacok lam mon jameun nyang tabloe neukalon, lôn nyoe peukonang ku." Pat meunyo keudeh membalikkan fakta Zulaikha. Dipeugah jih nyoe peukonang, padahai Yusuf nyoe perkosa. "Lôn nyoe peukonang beutôi." Gai klik. Dudoe hai geupike raja, nyoe kon hana mungken Yusuf, keu that akai Yusuf nyoe. Geuh, itu ureueng-ureueng ahli istana. Keunoe, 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 keunoe. Hai. Nyoe na keujadian meunoe, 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 meunoe. Kiban cara? Geukheun lé ureueng istana nyan, awak-awak ahli nyoe. Meunyoe inoe staf ahli nyoe. Ikheun meunoe. Meunoe mantong. Meunoe bajée Zulaikha beukah ikeue, nyan Yusuf nyang salah, tarék bak Yusuf. Meunyoe bajée Yusuf beukah likot, Yusuf nyang salah, tarék bak Zulaikha. Hah, ci cok bajée awak nyan. Bah cok bajée Teungku, bèk kalon Nabi Yusuf beukah likot Teungku. Oh, Zulaikha nyang salah. Man pakon Teungku Nabi Yusuf tamong penjara? Karena Nabi Yusuf menyimpan rasa cinta kepada Zulaikha, geukheun bak raja, "As-sijnu ahabbu ilayya, aku lebih masuk penjara saja daripada di sini." Di ureueng di kota Mesir kheun-kheun keu Zulaikha Teungku, "Eh, Zulaikha. Dekat aneuk droe, malée dan alai nam." Ikheun lom, "Eh, Zulaikha." Sakét até Zulaikha. Dalam até Zulaikha peue kheun, awak kah ka kheun keu lôn, hantom ka kalon Yusuf. Bak saboh uroe geupeugöt acara lam kerajaan nyan, geuundang ureueng-ureueng inong mandum. Dari gadis, janda, janda bolong mandum geuundang. Watée geuundang inong mandum nunggu, geujok saboh sikin, geujok saboh boh mamplam. Yusuf geuyue teubiet. "Yusuf! Keluarlah." Lam Al-Quran baca surat Yusuf. "Keluarlah, Yusuf." Nak ikalon di awak nyoe kiban kah Yusuf. Watée geujak Nabi Yusuf tu. Ikalon di ureueng inong nyang hantom ikalon Teungku, sampai ikheun di ureueng inong lam Al-Quran geupeugah Teungku. Nyoe ureueng peue malaikat, kok tari ya go? Kan lagée lakoe kaya. Kok tari Nabi Yusuf ku? Sampai ureueng nyan hana sengaja geuksi jaroe-roe. Maka di kah nyang agam-agam nyang tari-tari bacut bèk sombong. 50 persen tari Nabi Muhammad, geukoh 25 persen geujok keu Nabi Yusuf, tinggai 25 persen geujok keu awak Garot. Keu teungku protokol, beti. Keu Junaidi raya baju. Ya, geujok, geujok. Ni lah, beda lah. Geujok, geujok, geujok. Nyan aneuk muda ka sombong, hana mampu pih. Ka ék honda, ka panyang-panyang bahu. Tanyoe 25 persen ganteng bagi-bagi ngon bui, bang. Nyoe, bang, padahai peugah ganteng ikheun bui. Dia ni inong pih ka meunan, na biôk tari kan kutih-kutih. Alah, hai kuda Fir'aun. Iya, iya, dah galak. Hana mampu peugah lé dia. Apa na agam saboh inong kan kutih-kutih. Alah. Weh, dah dekat itu. Hai, inong. Aneuk inong dah, jaga roh, ka. Dekat tai. Malée ma keuh. Malée ayah keuh. Bèk rata honda agam kai. Atai roh kau jauh. Bèk ka patéh meuruak. Ni nong, jaga roh dek. Dek, perempuan baik-baik akan mendapatkan laki-laki baik, ba. Hana payah, dek. Hana payah. Kah ibarat mon, dek. Preh mantong tima, dek. Bah ijak abang tima bak mon. Bèk mon wét-wét. Nyoe mon wét-wét kutimai dong keudroe. Dek, jaga droe, bèk jaga mak, bèk malèe mak, malèe ah. Ahai dara, mandum gata nyang inong, gata umpama bungong nyang cukôp meuhareuga. Tajaga-jaga, hai dara, bèk sampai laé nyan bungong, bèk sampai dijikeunong beuncana donya. Beuncana donya hai. Corona hai. Gata dara umpama sikuntom bungong keumang di dalam taman nyang timoh peunoh ngon cahya, dudoe peunoh ngon cahya. Sibeurang kasoe nyang kalon pastikan galak, bungong hati teukeunong teurasa di dalam dada. Meunyoe bungong ka layée, meusaboh kumbang han trok lé, bungong ka malak tubuyung. Mengapa lupa padaku, selama engkau di rantau, ku tunggu-tunggu dirimu, berliku-liku janjimu, berbelok-belok cintamu, sehingga aku jemu pada dirimu. Bagi si, na teuingat lagu nyan? Nyoe jeuet droe mu teuingat bagi si. Lagu tanyoe jameun bagi si nyan. Bungaku dahlia. Ka teuingat bagi si lagu nyan? Lagu jameun ni. Malu aku malu pada sidom apui yang berbaris di dinding, menatap ku curiga, seakan penuh tanya, sedang apa di sini? Menunggu pacar, jawabku. Kamu kaki Mekah kalau na. Lagu lawét nyoe, Abu Imum Syik, Abu Imum Teungku Geuchik peugah aturan lam gampông. Meunyoe bak rumoh pesta peudeb-peudeb lagu Teungku, bèk jak bak pesta nyan ureueng tuha gampông. Nyoe peugah pesta aneuk miet, lagu di gampông Teungku peudeb-peudeb son saboh. Aceh pungo, aceh pungo. Nyan lagu ya keu. Pak Geuchik sampéng son. Lagèe awak keunan narkoba. Bèk meunan lah. Man lagu bak pesta jeuet Teungku, jeuet. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Di balik jilbabmu ada dia yang takwa. Di balik jilbabmu terdapat masa depan cerah. Peudeb lagunya. Atau ada trok linto. Ada trok linto peudeb lagu. Bila Izrail datang memanggil. Tanggap baju antuk malaikat maut. Hancur ni tu. Kan lagu lawét nyoe bini kuah na jelas sagai. Baik lagu lawét nyoe. Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku, kau adalah rinduku, kau adalah oh Gregu. Ya, lagu. Ikeu lagu lawét nyoe. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Nah, maka bagi si aneuk inong, jaga droe. Inong, jaga droe. Insya Allah lakoe mu akan da. Dek nong, bèk asai piléh lah. Bèk ka piléh jih. Jih bulom. Keunoe, keunoe. Lôn jaga droe. Aneuk inong jaga droe. Neuk, tanyoe 25% ganteng cantik bagi-bagi ngon. Peugah bu nyan. Sombong. Ka Mi, Mi, peulée nak peugah pura bunoe. Hai Mi, silaturahmi beugét ngon lakoe. Lakoe beumeugaya. Ureueng inong meunyoe peureulée bék tinggai keu lakoe, bék tinggai buet lakoe, bék meukawen laén lakoe, beugleh rumoh bacut bék lagée di pelet. Nyan peugah até tingki-tingki lagée kalon sagai hai tembok rumoh lôn teungku. Pane tembok na burung tujoh rumoh. Ureueng inong beumeugaya bacut rumoh. Nyoe kon, di ureueng inong cukôp glak teungku. Nyoe lakée meu'ah. Ureueng inong cukôp glak, duek-duek keu rumoh meujilbab tan pakai teungku. Abu Mumsi, meunyoe neuteumé meunan Mumsi ngon kaya neuteupeu Abu Mumsi. Di rumoh sôk bajée daster, preh eungkot. Bajée daster leumah u dalam teungku, bajée daster raya takubu. Lewat Bang Baka muka eungkot, "Bang Baka!" Ka jak ibu-ibu keunan meunandum. Padum-padum eungkot Bang Baka, Bang Baka geucok eungkot plak geuduek yue. Di ureueng inong nyoe rayang, jilbab tan, nyan mangat. Bang Baka, eungkot nyan padum sikilo? Geukeuling Bang Baka. Nyan dua boh 2 kilo. Dua boh 2 kilo lagi. Ubé raya meuluh. Hana malée. Di ureueng agam, ureueng inong duek ikeue rumoh hana jilbab, hana sapu, bangga lah. Keu lap rumoh kèe, ilôn teungku lakée meu'ah, bak saboh uroe teungku lôn telepon ma namiet lôn. Bunda, ya, ya. Nanti malam jalan-jalan yuk. Ke mana? Losmen aja. Oh iyalah, nanti malam ya. Malam ka jak. Ilôn ka kupreh bak Honda, udah mandang Honda. Ijih bai teubiet teungku, isôk rok teungku, isôk bajée etno. Deuh punggong sikan. Ipakée rok, ipakée bajée teungku etno. Udah ya, bunda kau ini aja. Eh, tapi jak losmen ngon abang. Lagée nyan pakaian. Hai pakon ni mah, punggong-punggong luwa. Ikalon ni gak punggong abang. Eh, punggong adik. Ikalon ni gak punggong adik. Ke hana. Jak kantô bajée. Mau bang. Jak kantô bajée. Kèe kujak aju. Sijeuem lôn kujak-jak kupi kuwoe lom. Abang hana preh adik. Hai kuambil bèe ru inong raya punggong itu. Peumeunan tanyoe ureueng agam. Dah ureueng inong beuthèe droe. Ureueng inong thèe droe bacut. Bèk gara-gara droe, tamong kamoe syeuruga, tamong kamoe neuraka, thèe droe bacut. Di kamoe cika tong neuraka nyoe. Tamah droe bacut. Haji kupeugah lé ureueng teuk dakwah bèk taba budi saboh. Teuh meunoe-meunoe timbak aju. Aisyah. Kan pakon kan ngon that ngon Pak Geuchik nyoe. Saban bu. Jadi meunoe. Hai. Mi, ureueng inong jaga. Jaga droe. Mi, i rumoh beutari, teubiet u luwa hana that tari hana pu, i rumoh beumeugaya, i luwa hana that meugaya hana pu, peugah haba ngon lakoe beuleumbot, abang. Tiga-tiga. Abang. Tiga-tiga. Abang. Bèk neudong bak dapu lakoe ni keuneuk. Bang! Hoi! Taka dua, oh. Sira lom. Bèk meunan nyoe, nyang jak bak abang. Nyoe lakoe droe, ngieng nyoe. Abang, sakal tua beuh. Neubloe capli meusiôn, teutap tagunyan mantong. Tagunyan dapat jauh jih, beuh. Ah, benar. Di ureueng agam seunang i rumoh. Nyoe ni, watèe geuwoe rumoh, geukalon rumoh geutari sabe, oh, meuikat. Nyoe kan bak geukalon rumoh, bak geuwoe rumoh, oh, rumoh keuribu. Geukheun ureueng agam. Kok na nini pelet nyoe? Oh, meukeuribu nyoe. Beda ureueng agam gutèe beungèh nyoe. Ikheun gutèe kepak ma geudeh. Ikèe dua uroe lam ôk ka nyan sisat ku. Google Map hana. Hana peta. Hana teumé makanan teupeu bim. Malam ikat ôk. Malam-malam ikat ôk. Bèk neupeucubai ôk meunan. Itamong lé idong kamoe agam. Ureueng agam malam lasin. Itamong ôk ikat lah teungku. Igoe-igoe sikat teungku. Bèk bandum ka ôk meunan di ureueng agam kadang-kadang wewen malam. Bèk keunoe, bèk keunoe, bèk keunoe. Wewen malam teungku ilén bujén. Bèk keunoe. Keudeh, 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 keudeh. Bèk lôn kacok. Cok peurumoh lôn dong. Ilén bujén, lumpoe jén. Jaga ureueng inong, peudeh lampu, geupeugöt lakoe. Abang. Abang, abang, abang. Abang, bèk meunan, bèk meunan, bang. Abang, beudôh. Bah, beudôh. Oh, ujung nang mirba. Makan, bang. Kupikir hantu bunoe dia. Hai. Hantu lam lumpoe. Maka ureueng inong, peuragam ureueng inong beugöt-göt. Gampông akan göt apabila suami isteri göt. Hana peue na peugöt gampông bak geuchik meunyoe suami isteri hana göt. Keluarga göt, gampông göt, gampông göt, kecamatan göt, kecamatan göt, kabupaten göt, kabupaten göt, provinsi göt, provinsi göt, negara-negara göt. Göt nyan ni beugöt. Hana peue na peugöt teungku gampông, gampông meunyoe keluarga hana göt. Mi abi sekalian, insya Allah silaturahmi tajaga, mulod tapeugöt sabe-sabe, dakwah tapeugöt, ibadah pih tajaga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Semoga mulod tanyoe sukses, mulod tanyoe geuridho di Allah, geutanyoe geuteurimong pahala di Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dua droe lôn hôi untuk cok hadiah. Nyang phon nyang sôk bajèe nyoe. Droen. Kon, nyoe. Ka. Nyoe, ya buet nyoe. Nyoe, ya. Ka, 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 ka. Ka tem jak, Wan? Ka tem. Ka. Nyoe, nyoe. Toh, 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 beulajak. Eh, lôn, lôn. Timoh ku jeuet lutong. Soe beulajak? Ah, ini Ron dah. Ya, dah. Ah, Ron. Nyang inong nyang sôk jilbab mirah maron. Dek ni, noi. Ya. Bajèe seragam dua. Eh, noi. Pak Geuchik, usul Pak Geuchik boleh? Pak Geuchik, besok-besok di kampung acara mulod, peugöt acara lomba, Pak Geuchik. Nak seumangat aneuk miet. Peugöt lomba, Pak Geuchik. Beuh, peugöt lomba, Pak Geuchik. Hana peue habéh péng gampông keunan, Pak Geuchik. Peugöt lomba, ureueng gampông hana beungèh. Beutôi keunoe, sayang? Bèk toh that ngon lôn tingkah keudéh. Hanya nanti bak YouTube peurumoh lôn ka beungèh. Soe nan, ya? Fathul. Fathul. Pembukaan. Fathul. Pembukaan. Fathul Mekah, buka Mekah. Fathul Qanun, buka undang-undang. Soe nan? Dek Na. Dek Na. Dek Di. Nan ka asli, peue Dek Na ka? Asal nama Dek Na? Siapa nama? Nasrena. Nas? Nasrena. Nasriana. Mas. Nasrena. Nasrena. Ah, ni. Apa kaki mana bu ni? Berapa dia gula? Gula SMP. Rona? Gana. Na jak beuet? Na, malam. Malam. Ada. Di gampông. Toh nan Teungku? Teungku Nur. Teungku Nur. Ureueng agam, ureueng inong? Oh, kon Nur Aini. Na jak beuet? Ada. Ureueng gampông dah. Garut. Ureueng gampông mana? Garut. Saboh gampông cocok lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kiban kah ka jeuet nyoe? Ka meusti kaseb nyan surat jih ka jeuet. Kah ka jeuet. Aden. Wajar. Nyoe ka teubiet rugoe bah. Ai nyoe ayah na geujak. Dah ayah si Fathun. Hah? Oh, Bu Imum. Astagfirullahaladzim. Tapi lôn hana muphom. Lôn hana muphom ya. Aneuk Abu Imum. Mak na geujak? Hana. Ayah na geujak? Hana. Mak? Mak hana. Politik dah. Mandua hana geujak? Ka mantong kajak? Tidak. Nah, ya. Hana. Tinggai tak Bang Fathun. Jadi, empat péng 50 ribèe enteuk jok keu adik Mas Riana. Mas Rena 25, Fathun 25. Soe mat nyoe? Soe mat? Droeneuh mat, peue mat? Selamat. Kau nyan mat. Ah, inong baik. Ah, peuleueh ngon mat péng bak ureueng inong nyan. Sigoe geumat péng ureueng inong maté ngon dia teubiet lé péng. Ah, jeuet keu ureueng inong bèk krik-krik keu lakoe. Eh, bèk krik-krik keu lakoe. Lakoe hék mita péng, bèk sampai péng rukok lakoe payah geulakèe bak ureueng inong klik-klik di rumoh. Deungoe keudroe kupeugah nyan. Bèk asai ka neucok péng lakoe nyoe ka neusak keunoe hai teubiet-teubiet lé ya. Jok lah keu lakoe bacut, bèk sampai lakoe hana sapeue duek keudè kupi tahe payah wi bayeue gob. Nah, padon, mat, jok ka dek Masranan, cuba. Terus dek. Oh, ilèe lôn malam nyoe, tiep malam beda gulèe, bu. Ya, lagu. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mi, yang terakhir. Bismillah, jaga persatuan di gampông, jaga amanah gampông, tameulakèe bak Allah, gampông geutanyoe beutambah gèt, tameulakèe bak Allah, gampông geutanyoe beutambah damé, tameulakèe bak Allah, gampông geutanyoe beutambah kompak, tameulakèe bak Allah, gampông geutanyoe beuridha di Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا يا الله، سلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم قلوبنا ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا هب لنا من الصالحين، ربنا هب لنا من الصالحين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Gampông beujroh, amin. Ureueng gampông beutaat keu Allah, amin. Udép beugeuridha di Allah, amin. Geutanyoe beulam peutunyok Allah, amin. Mak, malam nyoe pakon lôn kheun amin, malaikat di ateueh geuridha acara geutanyoe. Assalamualaikum warahmatullahi.